Адыгэ ныпыр напэм палъытэ, лъэпкъым шъхьарытэу орэбыбатэ. Тятэжъ лъапӏэхэм псэ зылъатыгъэу, жъогъо пшӏыкӏутӏур акӏыгъоу ӏэтыгъэу, щэбзищыр лъэпкъым имамырныгъэу, шъхьащэрыт сыдигъуи хэкум итыгъэу. ӏэпкъ-лъэпкъ пшӏыкӏутӏум къэт ахэмытэу, щыӏэхэу шъыпкъэу, зэкӏэри зыпкъэу, зы хэку зы лъэпкъэу Тхьэм егъэпсэух. Чӏылъашъоу ышъо, къэшхъуабзэу къабзэу, лъэпкъым нылъфыбзэр ыгъэбзэрабзэу, зыгу уцӏэпӏыгъэм ыгу ыгъэкъабзэу, ӏэнэ хъураеу чӏылъэм фэдабзэм тикӏэлэ бынхэр ыпӏу зэпытэу, шӏум тыкӏэлъыкӏоу, ер къытхэмыхьэу, тызэрэлъытэу тегъэпсэу ти Тхьэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ. Тыркум Анкъарэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Ныщхьэбэ сыхьэт бгъу жытӏащ, ауэ тӏэкӏу дыгува хъуаси, абы елъытауэ фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Аращи, ди мащӏэр куэду фыбж жызоӏэу, занщӏэу нэтыным дыкъеблэгъэнщ жызоӏэ. Ныщхьэбэ Адыгей ныпым елъытауэ, Адыгей ныпым и махуэм елъытауэ дыуэршэрынущ. Дыгъуасэ Налшык къалэм, Налшыч къалэм Къэбардэ Астемиррэ дыуэршэращ. Иджыри Мыекъуапэм дыкӏуэнщи, мы ӏуэхум Адыгей ныпым елъытауэ Мыекъуапэ и лъэныкъуэми тӏэкӏу дызэуэршэрынур тфӏэфӏти, абы елъытауэ ныщхьэбэ Мыекъуапэ дынэблэгъэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, псалъэри апхуэдэ куэду сыгъэкӏыхьыну сыхуейми, занщӏэу фхуеймэ, Мыекъуапэ дынэблэгъэнщ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Пщыхьэщхьэ шӏу. Мы нэтыным еплъхэр си ди макъыр тэмаму къакӏуэрэ, зэм-зэмызэ зыпикӏри тэмаму къокӏуэбэрэ. Фытхэмэ си гуапэщ. Аращ, фыкъеблэгъам щхьэкӏэ Тхьэразы фыхъу жызоӏэ. Ди гуапэ хъуам мыпхуэдэ махуэхэри сэбэп мохъури, дыздыкӏэлъыкӏуэм дызыхуэзэфым, ауэ мыпхуэдэ махуэхэри сэбэп мохъури, аращи, дызыхуэза мэхъу. Тхьэм жиӏэм ныщхьэбэ нэтын щедгъэкӏуэкӏынущ, ауэ си диалектыр къэбэрдеибзэс, ауэ ныкъуэдыкъуэ сопсалъэ Тхьэм жиӏэм зэран хъункъым мыр. Тхьэм жиӏэм тэмаму фыхэпщӏыкӏын си псэлъэкӏэр, жызоӏэ. Зэгурыӏуэн. Ари адыгэбз. Ниги дэ дызэроцӏыхур, ауэ мы нэтыным еплъхэр зыгуэркӏэ зымыщӏэхэр яплъмэ, япэкӏэ дызэцӏыхумэ си гуапэщ. Абы елъытауэ Маринэ, япэкӏэ уэ дыбгъэцӏыхумэ си гуапэщ. Тхьаегъэпсэу шъуипчыхьашӏу зэкӏэ къытэдэӏухэ. Непэ Тызэрыгущыӏэнэу Левент зыфиӏуагъэ адыгэ быракъым, адыгэ ныпым икъэбар упчӏэ зиӏэхэми къяттыжьын, гъэгумэкӏхэрэми къафэтӏотэн. Нахь илъэсыбэ лъыкӏуатэ къэс нахь дискуссие ин иӏэу мэхъу быракъым символэу иӏэхэр шъыд фэд, шъыд къарыкӏырэр, шъыд пай ащ фэдэу хъугъэ, тащтэу къагъотыгъ, тэдэ къэкӏыгъ, хэты ышӏыгъ. Джа фэдэ упчӏэхэр илъэс къэс нахьыбэу къэтэджы. Ащ къикӏырэр адыгэ лъэпкъым иадыгэ хэгъэгу Мыекъуапэ республикэм ибыракъ зэхъум ыужы хэгъэгу мэфэкӏэу хагъэунэфыкӏэу неущырэ фэдэ мафэм агъэнэфагъ. Ар амыгъэнафэзэ адыгэ быракъыр зэрэдунаеу адыгэхэр зыдэщыӏэм илъэпкъ быракъы хъугъэ. А ӏофыгъуитӏу зэпхыгъэу щыт апэ цӏыфмэ ашти, адыгэу, диаспорэу, хэгъэгу пчъагъэмэ арысым апэ ышти, етӏанэ хэгъэгуми ышти, зэрипхыгъ зэкӏэ. Быракъым утегущыӏэ зыхъукӏэ апэрэу узэгупшысэн фаер мыр хэгъэгум исимвол хабзэм ыгъэнэфагъэу щыт. Историем хъишъэм къыхэкӏыгъэу щыт, арау мэхьанэу иӏэр апэ дэдэм илъэсишъэрэ шъэныкъорэ ипэ зашӏым мэхьанэу иӏагъэмрэ непэ Адыгэ Республикэм ибыракъэу заштэм мэхьанэу иӏэрэ тӏэкӏу зэтекӏын ылъэкӏыт, ари къыдегупшысэн фай. Ниги Марина, адыгэ ныпыр дэтхэнэ лъэпкъ, дэтхэнэ къэралым щыпсэуми, дэнэ щыпсэуми, ди адыгэ лъэпкъым псоми мыхьэнэшхуэ яӏэщ. Ар пэжщ, уэри зэрыжыпӏащ ар, ауэ къытхуэгъэгъу. Марина, уэ дэнэ ущыщ, хэтхэ япхъу, дэнэ ущыпсэу, дэнэ къуажэм укъыщалъхуа, тӏэкӏу дызэцӏыхунщ япэкӏыжэ. Уи лэжьыгъэхэм елъытауэ, уи мы университетым улажьэрэ, уи ӏуэхум ӏэзагъэм елъытауэ хъыбар къызэптымэ, ари ди гуапэ хъунущ. Къызгурыӏуагъ нэӏуасэ тызэфэхъуным фэшӏ къесэгъажьэ ипэ Пэнэжьыкъуае къуаджэу Бжъэдыгъу шъолъырым итым сыкъыщыхъугъ. Унагъоу сыкъыщыхъугъэм сянэ кӏэлэегъаджэу лэжьагъэ, сяти хэбзэ ӏофым егъашӏэм фэлэжьагъ, шынахьыжъитӏу сиӏ, сэ анахьыкӏэу сыкъихъуагъ, еджапӏэр къэсыухи Краснодар хэкум нахь инэу къэлэшхоу Адыгэ хэкури хэтыгъ ай зэгорэм. Ау джы Пшызэ шъолъыр университет ыӏоу зы инэу дэгъоу анахьыжъэу дэтым и художественно-графическэ факультет зыпӏоджэ къикӏырэ сурэт шӏыным фэгъэхьыгъэу зэкӏэ щеджэхэрэ ау джы чӏахьэхэшъ, ай фэгъэхьыгъэу теджагъ илъэситфым. Ащ ыуж Мыекъуапэ сыкъащэжьи, Мыекъуапэ сыкъащэжьи, тищыкӏагъ аӏуи мыщ фэдэ специалист. Тэ джыдэдэм сызщылажьэрэ шӏэныгъэлэжь институт гуманитарым фэгъэхьыгъэу ащ зэрэгъашӏэ фольклор, адыгабзэ, хъишъэ, историе, бзэр, искусствэр, этнографиер, экономикэр, философие, социологие джа фэдиз лъэныкъомэ адэлажьэрэ институтым илъэс щэкӏырэ щырэ хъугъэу сыщэлажьэ. А институтми мыдэ мы непэ ещанэу къытхэт ныбджэгъури унагъоу щытшӏи джа ищегъэжьагъэу ау джы тыщызэӏукӏагъ. Апэрэ ӏофэу тиунагъоджэ зэшӏотхыгъэмэ ащыщ адыгэ быракъыр зэдэтшӏыгъ. Джа институтым щылажьэу. Ай тыфэщагъэ зыкӏэхъугъэ тиинститут хасэхэ илъэс щэкӏыпэ адыгэ ӏофэр къаӏэти рыгущыӏэхэ зэхъум джа ушэтыпӏэ гуманитар институтым къыщытэджыгъэ ӏоф адыгэ хасэ зыщызэхащагъи лъэпкъ ӏофмэ ащырыгущыӏэхэу цӏыф ӏушэу гъэсагъэу еджагъэу ай фэгумэкӏхэрэ джай къычӏэкӏыгъ. А хасэри къычӏэкӏыгъ, зэкӏэ ӏофыгъо къырахьыжьахи, конференц-залым тиӏэм щызэрэугъоихэмэ чэщи мафи имыӏэу джай къычӏэкӏыгъэ ӏофэу щытышъ, ари сэри сырэгушхо ащ сыщылэжьэнэу а уахътэм сытефи, а ӏофыми ащыщы сыхъуи, непэ къызнэсыгъэм ащ тыгу ыгъэгумэкӏэу тыфэлажьэу щыт. Си гуапэ хъуащ, ди гуапэ хъуащ, Маринэ. Сэ сыздэлажьэрэ къэсӏожьын искусствэра. Искусствэ, арт, адыгэ искусствэ, сурэт шӏына, хьауми декоративнэ искусствэ зыфаӏорэм ахэр зэсэгъашӏэх. Археологием ылъэныкъоджэ къычӏахырэ пкъыгъохэмэ ядэхагъэ, яшӏыгъэ, адыгэ тамыгъэу атетэ къэбарэу апылъэ ар тащтэу илъэс мин пчъагъэм адыгэмэ къанэсыгъ, хэты ышӏыгъ, шъыдэщтэу ышӏыгъ, ахэра сэ сыздэлажьэрэр. Уэри, машаллах, фабрикэм хуэдэу лэжьыгъэ къомым ухэту сызолъагъу. Уэри, мыпхуэдэ ди нэхъыжьхэр диӏэу хуабжьу си гуапэси, Тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Асфар, уэри уэри дызэрыщӏэмэ ди гуапэщ, Асфар. Еблагъэ. Тхьэегъэпсэу, Левент, апэмкӏэ тхьэегъэпсэу ӏофы зебгъэшӏщи, ди унагъом ӏофыр къызэриусэигъэр мы тиунэ исым къызэриӏуагъэм фэдэу адыгэ ӏофым, адыгэ лъэпкъым анахь кӏо уфэлэжьэн пӏомэ анахь къыдэхъугъэмэ ащэу сэлъытэ мы нып ӏофри. Ари кӏо сэри гущыӏитӏукӏэ игугъу къэчӏын хъумэ, Лэхъщыкъое къуаджэм сыкъыщыхъугъ, ау слъапсэкӏэ сыкъунчыкъохьабл, ари Бжъэдыгъу къуадж, ари джа Пшызэ шъолъыры ит. Сэ сяти кӏэлэегъаджэу, сяни еджагъэу щытыгъ. Гитарэ сыд зыфэпӏотэ музыкэ тянэ сигъэшӏагъэу щытыгъ. Етӏанэ кӏо ти ныбжьыкӏэгъум щегъэжьагъэу чылэ ӏэшӏоу, чылэ дэгъоу, адыгэ хабзэ дэлъэу, тэ тиуни джащ фэдэ къабз, лъэшэу адыгабзэ щалъытэу, хабзэр щалъытэу джа фэдэу унэгъо ӏужъоу тыкъэтэджыгъэ хъугъэ. Етӏанэ адыгэ къэралыгъо институтым джащ кӏо адыгэ факультетым сыщеджагъ. Етӏанэ кӏо кӏэхьылахь сыда зебгъэшӏын, ай сыщеджэзэ тхэным, усэным ахэмэ сапыхьагъ. Етӏанэ зэлъашӏэрэ еджапӏэу Кобл Якъубэ ыгъасэрэ бэнакӏомэ сащыщэу спортымкӏэ майстэри сиӏэу, етӏанэ хэгъэгум изэнэкъокъумэ зыгорэхэр джа фэдэу кӏохэу, етӏанэ тренерэу сылэжьагъ, журналистэу Адыгэ макъэм сыщыӏагъ, отделым сыритхьамэтагъ, нэужым редакторэу сыкъэкӏуагъ. Мы анахь ӏофэу къэсӏотэр 1173 ирэ илъэсым докторат Тбилиси зыщысэшӏым, джа етӏанэ мы институтым сыкъэкӏожьи, ай непэ къызнэсыгъэм тычӏэс, тыщэлажьэ джыри тэ фэдэу унагъохэу, унэгъуитӏу, унэгъуищ чӏэсыгъ, тэ тапэкӏи лажьэхэу, арышъы лъэшэу ущыгугъын шӏэныгъэ дэгъухэр тапэ итэу къэтхьыгъ. Арышъы Тхьэм псауныгъэ къыует тызэребгъэблэгъамкӏэ кӏо, етӏанэ къэтӏотэн адыгэ хасэр зэзэхэтщэжьынэу хъурэ тыкъызэрэлъыкӏотар быракъэ ахэр ахэр о къапӏоми елъытыгъэу тэ джэуап къэтыжьын. Уэли тӏэкӏу ипэ зэрыжиӏам хуэдэ унагъуэкӏэ фабрикэм хуэдэ фолажьэу сызолъагъу, Тхьэразэ жызоӏэ унагъуэкӏэ. Япэкӏэ мы нэтыным еплъхэм хузэуэ, иужькӏэ фи унагъуэм хуэзэуэ зыгуэр жезын сыхуейщ. Ныги Ферыз жыпӏаси, мыпхуэдэ ӏуэхухэм фыхэт, мыпхуэдэ долажьэ, долажьэ фызжыпӏэм дей, си ӏэр екӏэзызу хуэжащ, ныги сэр хуэдэ аматер зыгуэр мыпхуэдэ ди нэхъыжьыфӏхэм даурэ дыуэршэрыну, даурэ упщӏэхэр естыну жызоӏэу сэр-сэрурэ тӏэкӏу стресс, си ӏэр екӏэзызу хуэдэ сыхъуаси, зыгуэркӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэр жызӏэмэ, ныкъуэдыкъуэ къэзгъанэмэ, фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Зи хэлъкӏэ, пхэлъкӏэ, дэгъу, дэгъу. Аращи, уэршэр пэхъу апщий жытӏэу ди упщӏэхэр еттыну еттынс жызоӏэ. Ныджы ныщхьэбэ ди адыгэ ныпым елъытауэ дыуэршэрынущ. Аращи, адыгэ ныпымрэ мы едгъэлъапӏэ адыгэ ныпым и махуэм елъытауэ дыуэршэрынущ. Ныджы адыгэ ныпыр адыгэ ныпыр минрэ щийрэ илъэсхэм деплъмэ, адыгэхэм нып яӏащ. Псалъэм папщӏэ шапсыгъэр, Къэбэрдей лъэныкъуэр сытми, хьэгъуэлӏыгъуэ джэгу унагъуэ я нып хуэдэ. Нып яӏыгъащ. А ныпхэми а ныпхэм елъытауэ сыт фыжыпӏэфын? Ар я унагъуэхэм езыби я унагъуэхэм я ныпу арат, амэ даурэ цӏыхухэр хэубыдырэт зы етӏуанэу псалъэм папщӏэ иджырей ныпым щыӏэ а шабзэхэм хуэдэ а зэманым нэхъ ипэ зэманым ит ныпхэми дызолъагъу. Мыхэм елъытауэ сыт фыжыпӏэфыну пӏэрэ? Псалъэкӏэщӏу жызӏэнумэ, минрэ щийрэ илъэсым нэхъ ипэм деплъмэ, ди адыгэхэм яӏыгъ ныпхэм елъытауэ хъыбар фыкъыдэптмэ, ди гуапэщ. Дэгъуба, сигуапэу тшӏэрэ къэсӏон. Адыгэ ныпмэ адэлэжьэнэу джыри сыщэгугъы шӏэныгъэлэжь горэ къычӏэкӏыни, тэдрэ къэрал щыщми, хэгъэгур арми, Тыркур арми, адыгэ символикэ, геральдикэу яӏэтыгъэхэр непэ тшӏэрэмэ ащыщ къатхыжьыгъэхэу сурэтэу щыӏэхэмэ ащыщ Къэбэртаймэ пщыхэ яӏэу Россием зыгуахьэхэм иуахътэ джа къэбгъэлъагъорэ апэрэм щабзитӏу тетэу афэди щыӏагъ. Айпэджэ Москва дэлажьэхэу тикӏалэ Къэбэртай пщыхэр зырагъэблагъэм Черкасскэхэм яуахътэ ашӏыгъэхэри тиӏагъ. Къэбэртаймэ яӏагъэ минрэ шъихрэ тӏокӏи нет 72 тащтэу къэпӏот иджы. Пшӏырэ пшӏыкӏутӏурэм яшӏыгъагъэ бракъ щыӏ. Ахэмэ зэкӏэмэ зэфэдэу ахэтэр джа щэбзащэхэр зэратетыр ары. Щэбзащэхэу тетхэмэ бракъэу зэкӏэ джа къэбгъэлъэгъуагъэмэ щэбзащэхэу атетхэр тӏу е щы е мытэти бракъми джа щыр зэкӏэми къахафэ. Сыда имэхьанэу иӏэр? Мэхьанэу иӏэр щэбзащэм ипэ дэгъэзыягъэ зыхъукӏэ ар дунаим мызаоу рэхьатэу щыпсэоу мамыр дунаим мамыр щыӏакӏэм истамыгъэу щыт къызэраӏорэмкӏэ. Щэбзащэхэмэ тӏани узяплъыджэ нарт эпосым узхаплъэджи ащи къэбар къыщеӏуатэ. Лъэпшъ гъукӏэм гъукӏэмэ ятхьэу бэ къэзыугупшысыгъэм ащи щэбзащэу ежь-рэжьэу зыдэбгъакӏорэм кӏо ыцӏэ епӏорэм нэсэу щэбзащэу щы шӏыгъагъэуи къэбарым хэт. Ар пыим уашъом итми нэсынэу, пыир чӏыгум тетми нэсынэу, пыир псым ычӏэгъ чӏэтми нэсынэу. Щэбзащэм ар икъэбары. Мы бракъым бракъмэ атет щэбзащэхэр кӏуащтэу къэушыхьатын плъэкӏыт. Пщы Къэбэртаймэ яӏагъэ бракъэу Москва ахьи ащ Къэбэртайхэр Россием зэрэгохьагъэми итамыгъэу нэмыкӏэуи афэдэ бракъ гъэшӏэгъони апэ къэбгъэлъэгъуагъэмэ ахэт. Ижърэджэ. Ытӏанэ мыдрэ Карл Маркс ӏо щыӏагъэми ащи къеӏо адыгэмэ бракъэу яӏагъэм ыцӏэ къыреӏо, зыфэдагъэ къеӏо. Нэмыкӏ бракъи ашӏыгъагъэу аӏо тыгъэм чатэ тешӏахьыгъэу ащ фэди къатхыжьы. Амэ ахэр зэкӏэ непэ зэгъэфагъэу ӏупкӏэу къэтхыжьыгъэу джыри афэдэ Шӏэныгъэлэжь ӏофшӏэн тиӏэгоп. Аужырэ ахэр лъэпкъ быракъхэри ахэт, зэхэхьагъэу ежь лъэпкъым итамыгъэу аштагъэуи щыӏ, унагъо быракъхэри щыӏ, бо зэтефыгъ. Джэгуми быракъхэр къаӏэтытыгъ, заом кӏоми быракъхэр яӏагъ зэолӏмэ. Мысыр зыбгъазэми мамлюкхэр щыӏэ зэхъум ахэмэ гербхэри яӏагъ, быракъхэри яӏагъ. Ащ фэдэу хъишъэм къыхафэрэр бэдэд. Арау мыдэм къэбэртай пщымэ зэхахьэхэм яӏагъэ быракъым тэ тиадыгэ быракъ техыгъэ трахыгъ зыӏохэри щыӏэх. Ахэмэ ащыщ тэ къыздэлажьэрэ шӏэныгъэлэжьэу Хъоткъо Самир къызэритхырэмкӏэ джа версиер историем ежь фактэу иӏэхэмкӏэ къыушыхьатызэ, документэу щыӏэхэмкӏэ къыушыхьатызэ Санджакъ Шериф ыӏоу мыдэм быракъ шхъуантӏэу ари къыӏуатэу бэмышӏэу афэдэхи къыхиутыгъэу щыӏ, зышӏогъэшӏэгъонэу урысыбзэкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэу еджэн алъэкӏыт. Ай ыӏорэ къэбэртаймэ минрэ шъихрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым ашӏыгъагъэм техыгъэу къылъыкӏуатэзэ къэкӏуагъ еӏо. Афэдэу версиеу щыӏэхэр джы зэбгъэшӏэн фай. Гъэшӏэгъонхи къаугупшысых фантастик пӏонэуи афэдэхи щыӏ. Мыдэ мыдрэ тэ тиадыгэ быракъ хатмэ япхыгъэу къызэратхыжьыгъагъэри зышӏомышъыпкъэхэри щыӏэх, зымыштэхэри щыӏэх. Ари узэнэкъокъун ищыкӏагъэп версие щыӏ, амэ къэпӏон фаер джы непэ тызэрыгущаӏэрэ адыгэ быракъэу тихэгъэгу иӏэм обоснованиеу шӏэныгъэлэжьмэ атхи, Лэупэкӏэ Нурбый археологэу искусствэм дэлажьэу сурэтышӏэу тиӏэм ар зетхым Асфар игъусэу зэдатхи, ар ӏэубытыпӏэ ашӏи, ар хабзэ пхырыбгъэкӏыны зыхъуджэ Москва ащагъ, депутатмэ Мыекъуапэ тащтэу къэпӏот, аӏэ къаӏэтызэ зы макъэкӏэ тыраубыти, хахи, бэ къырыкӏуагъэ мы быракъыр лъэпкъым ибыракъ хъуным пай. А уахътэм ар зыщашӏыгъэм илъэс щэкӏ ыпэ зыщашӏым дунае зэрэщытыгъэм узеплъыджи тэ бэ къыддэхъугъэу сэлъытэ, сыда пӏомэ адыгэмэ илъэсишъэрэ шъэныкъорэ ипэ хахыгъэ быракъэр зыщызэгуахьэхи, тызэрэугъоини, тишъхьафитыныгъэ тыфэбэнэн фай ычӏэгъ чӏэтэу щаӏуагъ а быракъым, ар имэхьанэуи ашӏыгъ. А быракъыр джы непэрэ дунаим джыри а мэхьан дэдэр иӏэу адыгэхэр зэрэугъоижьын фай, адыгэхэр шъхьафитыныгъэм фэбэнэтэр кӏо непэрэмкӏэ къэпӏонкӏэ нахь къин мэхъу, ау ябзэ, яхабзэ, якъэрал, ячӏыгу, яуашъу, яуц, ялъэпкъ зэгъусэн фаер имэхьанэу адыгэ лъэпкъы хэгъэгум итамыгъэ зэрэхъугъэ апэрэ анахь ӏоф тэрэзэу, анахь ӏоф инэу къыдэхъугъэмэ ащыщ. Ай джы непэ утегущыӏэу узэнэкъокъоу мыхъунхэр къыпыпӏуахьы зыхъукӏэ хэгъэгум республикэм ибыракъ утегущыӏэны зыхъукӏэ тӏэкӏу уегупшысэн фай мыхъун пӏоны зыхъукӏэ. Сыда пӏомэ ар лъэпкъым ибыракъэу хэгъэгум ыштагъэу государствэ республикэм ибыракъэу щыт. Арау зэкӏэ адыгэмэ агукӏэ зэраштагъэу адыгэ лъэпкъым е зэрэхъугъэри готэу дакӏо. Ащ фэдэ историем хэхъуахьыгъэн фаеп республикэми ибыракъэу зэрэдунаи быракъэу иӏэнэу. Ай пай провокацие горэхи щыӏэу сэ къышӏошӏы, сыда пӏомэ кӏо бэ дэгъуи дэи гъэшӏэгъонэу бэ къаӏорэр. Ахэр зэкӏэ зэхэтэфы илъэс пчъагъэ хъугъэу сытырэгущыӏэ, ау джыри гъэнэфагъэу зы резюме гот сшӏыжьыгъэу щытэу щытэп. Кӏо, упчӏэр тӏэкӏу сырекӏокӏыгъ, амэ джары сэ сишӏошӏ. Тэмэму жэуап ептам сэ сызгурыӏуам хуэдиз, ауэ ныги сэ сызгурыӏуамкӏэ кӏэщӏу жызӏэнумэ хъунумэ ныги псалъэм папщӏэ мис занщӏэу утыку ислъхьэнщ. Мыр шапсыгъхэм я ныпрат сигугъэмкӏэ. Мыбы хуэдэ Къэбэрдей лъэныкъуэ ирехъу, шапсыгъхэр ирехъу, нэгъуэщӏ унагъуэхэр ирехъу, Мейкъуапэ лъэныкъуэр ирехъу. Сытми, мыпхуэдэ чылэхэм езыхэм я нып яӏыгъащ ипэм. Ауэ иджырей зэманым хуэзэ хуэдэ зы нып яӏакъым ипэм. Минрэ щийрэ я илъэсхэм ипэм деплъымэ. Сэ сызгурыӏуэр аращ, араӏэ, Асфар? Макъэ зэхэоха дэгъоу? Нтӏэ, нтӏэ, къокӏуэ, Асфар. Мы къыӏуагъэм тӏэкӏу го гущыӏэ сэ хаслъхьэ шӏоигъу. Тичылэ дэсы зы лӏыжъ ӏуш горэ Къэзэнэ Мос ыӏоу. Ащ ыӏотыгъэр умышӏэрэм узынэсыжьэ къэуцу ыӏотыгъ. Тэ тишӏэныгъэ тшӏэрэр ма илъэс щэкӏырэ щырэ ӏэпэ-цыпэ хъугъэшъы мы ныпым ыуж тызитым щегъэжьагъэу айпэджи адыгэмэ джа къыодэгъу Левент къызэрэпӏуагъэм фэдэу нып зэфэшъхьафхэр аӏыгъытыгъэх. Щабзэ зытетэу мы бзылъфыгъэм зигугъу къышӏыгъэхи ӏоф шъхьафы. Ай нэмыкӏэу нысэищи зыхъуджэ, етӏанэ зекӏо кӏохэ зыхъуджэ, етӏанэ шӏыхьафы зыхъуджэ, нысащэ зыхъуджэ, нысэ зыращыжьырэ мафэм бэракъ шъхьаф. Ай етӏанэ шыгъачъэ щыӏэтмэ шъхьафэу халъхьэтыгъ. Ащ фэдэу лӏэкъо тамыгъэхэр тетэу ашӏытыгъ. Арышъи мыхэр Маба Мысыры зыщыӏэхэми сыдми мыхэр ащ къодыеу къэгупшысыгъэу щытэп, сыда пӏомэ ижъыкӏэ ныпэу ежь къырахьакӏытыгъэр зыкӏэ зы, ау мы минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ ирэ илъэсым Адыгэ Хасэ зэхэтщэжьын фай тӏуишъ тыщылажьэ шӏэныгъэлэжьмэ оргкомитет зэхащи кӏо сэ къысапэсыгъ ар зесщэнэу Джа къыкӏэлъыкӏорэ мазэм, щылэ мазэм минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ бгъурэ илъэсым зэфэсэ зытэшӏым цӏыфхэм апэ къаӏэтыгъэ ӏофыр адэ мы лъэпкъхэр зэрипхэу, зэхэты хъоу нып щыӏагъа, щымыӏагъа ыӏуишъ къагъэуцугъ упчӏэр. Сэмэркъэунчъэу а уахътэм елъытыгъэу тащыщ Тэдэ къэкӏыгъи мы ӏофым щыгъуазэу щытыгъэп. Зышӏэхэ ахэтыгъ Хьадэгъэлӏэ Аскэр фэдэу, ау уахътэм елъытыгъэу, хабзэм итетыгъо елъытыгъэу ай урыгущыӏэн фитыгъэп, ышӏын фитыгъэп, къыӏон фитыгъэп ыджыри. Арти, кӏо, къыкӏэлъыкӏорэ мафэм Биданэкъо Нихьад сихьэкӏагъэти, Аскэрэ тыригъэблагъи, Аскэр ыдэжь тыщыӏэу етӏанэ нып ӏофыр къызытэӏэтым, Спенсер итхылъ къычӏихи, а Спенсер итхылъ къытигъэлъэгъуи, къытигъэлъэгъугъэм дэт быракъым лъэшэу тигъэбырсыри, къыӏысхи, мы бзылъфыгъэу щысым естишъи, ар зэрэкӏуа джы а игугъу къэтшӏытэр, ау мы тэ пэджэ чъыгыри аукъодыеу къэкӏырэп на. Мыдэ мы ӏофэу джы тызэрэгущаӏор адыгэ ныпым изэтеуцонэу етӏанэ мы щэбзащэхэу кӏуагъэ зыпӏохэри аукъодыеу къэтэджыгъэп. Арау сэ гущыӏэм пае пчэдыжьы тыгъэ къызэрепсырэу плъэгъоу къепсы, пчыхьэм плъэгъозэ къохьажьы, ащ фэдэ къабзэу ар уинэрылъэгъу. Ау шӏэныгъэлэжь ӏофыр зэрэщытыр удэлэжьэт ренэу зыгорэ къэбгъотыт ыджыри Ма Наими, Нэшъулъащэ айдэлажьэ, Самири ежь игупшысэхэр къыреӏуалӏэ, нэмыкӏхэми къыраӏуалӏэ джыри. Мары Лэупэкӏэ Нурбыйрэ сэрэ дгъэхьазырыгъами, ма непэ хьатитмэ яштандарт къэбгъэлъэгъуагъ, ар гъэшӏэгъон дэдэу зэтефэу щытых. Арышъы, мыр цӏыкӏу-цӏыкӏоу сэ лъэпкъым игупшысэ ижъыкӏэ къылъыкӏуатэзэ, Къэкӏуагъэу сэлъытэ, итӏанэ ащи тыкъынэсыт арау. Мы лъэшэу икӏасэтыгъ хасэм итхьаматэу тиӏагъ Абрэдж Альмирэ, лъэпкъыми бэ фишӏыгъэ, филэжьыгъи. Ау мыр ежь Уркварт мы быракъэр ышӏыгъ, Уркварт мыр къыхьыгъ, мы ныпай къыпкъырыкӏыгъ ыӏозэ, ай тӏэкӏу загъо тызэнэкъокъунэу хъутыгъ, сыда пӏомэ Уркварт мы быракъым иӏоф хэлъыгъэп. Итӏанэ тадэжьи ис Урысмэ Уркарт шпион зыпӏоджэ адэ сыд фэдэ хъумэ шпионым быракъэ къаригъэшӏыгъэм тычӏэтыта аӏо, ау Самири къыгъэлъэгъожьыгъ, нэмыкӏхэми къалъэгъожьыгъ джыри Уркарт мы быракъым иӏоф зэрэхэмылъыгъэр. Ащ къыгъэлъагъорэр Уркарт иӏоф хэмылъэу ежь адыгэмэ Занэкъо Сэфэрбыйкӏэ къэкӏыгъа сшӏэрэп, Хъырцыжъ Алымкӏэ къэкӏыгъа сшӏэрэп, арау джа адыгэмэ къетхыжьыба Спенсер мы ныпэр адыгэ бзылъфыгъэу лъэкӏ иӏэу, тетыгъо иӏэу, ащ ашъхьэкӏэ ышӏыгъэу къаригъэхьыгъ зиӏоджэ инджылызи хэтэп, тыркуи хэтэп, мыр зиӏэшӏагъэр адыгэ бзылъфыгъэхэр ары. Арышъы джащыджэ укъыпкъырыкӏын зыхъуджэ кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, ижъыкӏэ джа адыгэ ныпэу щыӏагъэхэр зэрашӏыщтыгъэр системэу иӏар джары лъапсэ джыри мыр хъужьыщи, джары сэ хэтэу слъэгъурэр. Мыдрэ шапсыгъэ быракъэу къэбгъэлъэгъуам ащи кӏо етӏанэ игъо къынэсымэ къапӏомэ ащ икъэбар тӏэкӏу къэтӏожьын, сыда пӏомэ ар Тыгъужъыкъо Къызбэч икуп зышӏыгъар урысымэ тырахыщи Тбилиси чӏэлъы хъущи кӏо ар ӏоф шъхьаф етӏанэ тырыгущыӏэн. Лъыгъэкӏуат, Левент. Нтӏэ, тӏэкӏу ахэм игугъу тщӏынущ, упщӏэхэр сыноупщӏынущ. Мис къэзгъуэтащ. Ныджы аргуэру ды ныпым хуэзэуэ упщӏэр утыку ислъхьэну сыхуейщ. Ныджы адыгэ ныпым дауэрэ утыку ихьа хъуа пӏэрэ? Дэтхэнэ илъэсхэрат? Иджы дызыӏыгъ ныпыр илъэс дапщэхэм ящӏа хъуа? Зыщӏам елъытауэ, хэт зыщӏа, хэт утыку ирилъхьам елъытауэ хъыбархэр тхыдэм теухуауэ фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Сэ мо сэ къезгъэжьэн сыхъуну щытмэ, бзылъфыгъэм къестыжын тӏанэ. Мы тӏокӏиплӏырэ ирэ илъэсым лъэпкъ ӏоф айпэкӏэ имыӏэу тӏокӏиплӏырэ хырэ блырэ илъэсхэм Налчыкы мы адыгэ ӏофхэр тӏэкӏу зэхэхьан плъэкӏынхэ зэхъум, те куп тыхъоу нэбгырэ заулэ тыхъоу Нэлэ Заури щыти тызэрэугъоихи, сыд фэдэ хъумэ мы адыгэ лъэпкъхэмэ, адыгэ шъолъырхэмэ сыд фэдэу тызэрэӏыгъыт, етӏанэ сыд фэдэ хъумэ тиадыгэ ӏоф тыпылъыт, етӏанэ а лъэхъаным клуб аӏоти узэхэхьанхэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу къэхъутыгъ джыри, ай сыд фэдэ хъумэ адыгэхэмкӏэ тылэжьэт тӏощи тызэхэгущыӏэжьыгъагъ. Нэлэ Заур Тхьэм джэнэт къырет лъэшэу дахэуи джа фэдэу кӏалэхэм тызэхэхьэгъэ. Етӏанэ тыкъэкӏожьи илъэс зыгорэу тешӏагъэу те дгъэхьазырыгъэу, етӏанэ Урысыем къыдигъэкӏыгъ закон уфаемэ лъэпкъ ӏофкӏэ узэхэхьан плъэкӏынэу. Арти тэри кӏо джа елъытыгъэу мы шӏэныгъэлэжьхэм тызэрэугъоишъ, етӏанэ интеллигенцием нэбгырэ шъэныкъо хъун къызэрэугъоихи джа сыд фэдэ хъумэ хасэхэр яӏэтыгъ, аужырэ хасэ зыщыӏар минрэ шъийрэ тӏокӏитӏурэ илъэсыр ары, Сэлэчэкъо дэгум аригъэшӏыгъэр ары. Арышъы тӏуи тырегущыӏэшъи, ай оргкомитет зэхэтщагъ. Оргкомитетэу зэхэтщагъэм кӏо сэ тӏэкӏу къысапэси, тхьаматэ сашӏыгъ, сенэгуе сыкӏыфашӏыгъэр тэ кӏэлэкӏэмэ нэбгыриплӏ щэхъу тымыхъоу ыпэрэ илъэсым шапсыгъэ ӏофым пай шапсыгъэхэр минрэ шъийрэ щэкӏырэ ирэ илъэсым Лазаревэ къязаоу зэхъум, а мафэу къапэ къызщеотыгъэр Сочэрэ Тӏуапсэрэ алъапсэ хъуи къызаӏэтым, кӏэлэ нэбгырэ зыхы-зыбл тыхъум итыпэуцуи, тӏэкӏу хьэлэ-балыкъ тӏэкӏу къэтшӏыгъагъ. Ащ паен фай ащтэу къыкӏашӏыгъэри, етӏанэ Шъхьэлэхъо Абу тызэгъусэу нэбгырэ заулэ мы ӏофым фэгъэзагъ хъугъэти, джары етӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу хасэм джар зэхэтщэжьынэу хъугъэ къыкӏэлъыкӏорэ илъэсым ищылэ мазэ. Етӏанэ джауджэ тисэу бэ адыгэ ныпым иӏоф къаӏэтыгъ, мыфэдэ щыӏагъа, щымыӏагъа, джа къэтӏуахи къэӏуах. Арти, джа Бидэныкъо Нихьадрэ сэ Аскэрэди тыщыӏэу къычӏихыгъ джа Спенсер итхылъ оригинал минрэ шъийрэ щэкӏырэ бгъурэ илъэсым къыдэкӏыгъэр. Ар етӏуанэрэ тхылъыгъ. Левент ой сэри тырыгущыӏэуи хъу, нэмыкӏхэри рыгущыӏэу мэхъу. Мы жъуагъохэри шӏуцӏэхэу, щэбзащэхэри, нэмыкӏхэу ашъохэр афэдэхи къыхафэ зыфиӏохэрэр мы тхылъыр щэ къыдэкӏыжьыгъ. Щэ къызэрэдэкӏыжьыгъэм елъытыгъэуи тетхэри фыжьэу щыӏэуи мэхъу, Арэу тэ тлъэгъугъэу, тэ оригиналэу, тэ тхылъэу Хьэдэгъалӏэм къытитыгъэр, ежь Нью-Йорк къыщыратыгъэ тхылъым зэрит шъыпкъэра тэ къэдгъэлъэгъожьыгъэр. Аскэры къызытегъэлъэгъум, теплъыщи, сыд лъэш дэдэу тыгу рихьи, тыгу ыгъэбырсыри, Аскэр сӏуагъ, мо къысэт мы чэщ-мафэ сӏыгъынэу сӏуашъхьи, сэри Нартым сыпылъэу ежьи пылъэу лъэшэу сырикӏасэу икӏалэмэ саригъапшэу щыти къыситти, джа чэщ шъыпкъэм фэсхьи, мы бзылъфыгъэм ести, пчэдыжьым къыгъэхьазырышъи, етӏанэ тылъыкӏотагъ, ар зэрэхъоу ежь къерэӏожь иджы. Пысыдзэжьынба. Кӏо зэрэхъугъэр къинэп сэ сурэтшӏын сыфеджагъэу щыт зэрэсӏуагъэм елъытыгъэу а уахътэу тызэрыгущаӏэм тӏокӏиплӏырэ ирэ илъэсым ащыхъум сканерхэ, принтерхэ щыӏэу е псынкӏащтэу сурэт тепхыни бгъэ тираж пшӏынышъ афэдэ амал щыӏагъэпти, сэ сызфеджам елъытыгъэу гравюрэ, гравюрэ зыфаӏом фэдэ чӏи гравюрэр геральдикэ ӏофым елъытыгъэуи ащ фэдэу иинагъэ пропорциехэмэ а уахътэм сегупшысэтыгъэп. Сэ а уахътэм ӏофэу сиӏагъэ сурэтыр зэрэхъурэр тетыдзэни, тхьапэм едгъэкӏуни, икъэбар шъор зэдгъэфэни, щэбзащэхэр сыд фэдэхэр ары сэ сиӏофыгъэр. Щэбзащэхэри а уахътэм зэрэзэфэмыдэхэр джыри чӏэтыгъэхэп. Щэбзащэмэ япэхэр зэфэшъхьафэу адыгэмэ яӏэу тӏанэ сылажьэзэ ари зэхэсфыжьыгъэ ӏофэу щыт. Гравюрэ зыпшӏыджэ гравюрэр ытӏанэ тхьапэм ебгъэкӏужьын олъэкӏы типографие тхылъхэр зэрэтырадзэрэм фэдэу тхьапэм тебдзэзэ, шъори ебгъэгъотызэ сурэтшӏэмэ ащ фэдэ амал яӏ. Джары зэрэхъугъэ. Гравюрэр зыхэуупкӏыджэ тӏанэ узфаем фэдиз копие тепхын олъэкӏы. Копие оригинальный авторский копие фэдэу мэхъу. Ежь станок зыфаӏоу офорт, линогравюрэ зыфаӏохэр зэрашӏырэ сурэтшӏэмэ яӏэ машинэ инхэр щыӏэх. Ащ фэдэр зэбгъэгъотмэ пшӏын ӏофэу щыт, узфаем фэдиз оттиск гравюрэр хэоуты. Ар ащтэу кӏэтшӏынэу кӏэхъугъэр нахьыбэ тет нахьыбэ тшӏымэ ишъо ышъо шъолъэгъу Спенсер ем хэтэр ышъо кӏо зэрэгъэлагъэр олъэгъу, аквареля нэмыкӏ шъор зэрэгъэлагъэр олъэгъу. Мыстыджэ кисточкэджэ тащтэу къэпӏотыгъэлагъэ. Фото щыдэу щытэп. Фото зыхъуджэ нахь олъэгъу кӏо оригинал. Мыр живопись фэдэу гъэлагъэ краскэджэ. Джары гравюрэ амэ ары ари зыхэтэупкӏым сурэтшӏэмай тыкӏуи мастерской сурэтхэр щашӏырэ станокри къэдгъотри зэрэпшӏыт краскэри тхьапэри а уахътэм улъэӏон фэягъ ащтэу тучаным укӏомэ пщэфынэу щыӏэп, ахэри типографием щызэдгъэгъоти джахэр тхьапэм зэкӏэ сашъхьагъ итэу а станок зыфапӏоу офорт станокэ инэу щыт мо щэрэхъушхо иӏэу бгъэчэрэгъузэ гъунджэм зэпрыгъэзагъэу къызегъэлъагъом фэдэу ошӏы станэ теодзэ ай пэпчъ а гравюрэм тащтэу къэпӏот краскэр кӏо краскэ краскэ зэрэбгъалэрэр ышъо зэхэошӏахьышъ бэрэ тэри нэбгырэ заулэ тыхъутыгъ а уахътэм нахь шхъуантӏа, нахь уцышъуа, нахь шӏуцӏа, нахь фыжьа, нахь джыфа тӏозэ вариант заулэ тшӏыгъэ. Тӏанэ зэкӏэхэми тызэзэгъи Спенсер ем зэритми нахь пэблагъэу тхылъым итхагъэри зэрадзэкӏыжьи тызеджэм уцышъо шхъуантӏэ уцышъо къетхыти зеленое зыфаӏо уцыми ышъо арэу къетхыти уцышъом нахь тедгъашти шхъуантӏэм шхъуантӏэ синий ультрамарин зыфаӏорэм етымыгъэкӏом ары ащи тӏэкӏу нахь къегъэлъагъо. Джащтэу тетыдзэмэ тетыдзэзэ тӏокӏищырэ пшӏырэ фэдиз тхьапэ оттиск Авторский оттиск гравюрэхэр тетыдзагъэх. Ахэр ытӏанэ мы сурэтми ит жъуагъохэр шӏуцӏэу щыт. Хьам тхылъым къызэритхырэр адыгэ черкес пэчъахьэм хидыкӏи жъогъо дышъэхэр еӏоти, жъуагъо дышъэхэри ытӏанэ сэ стыжьышъ шъхьафэу ахэр дышъэ тшӏыжьыгъэх. Нахь ахэр дышъагъэхэп. Тхылъым икъыдэкӏыгъо Спенсер заулэ къызэрэдэкӏыгъэм фэгъэхьыгъэу ащ фэдэ упчӏэхэри къэуцугъ зы изданиеу ипэ къыдэкӏыгъэм, апэрэ къыдэкӏыгъом итхагъ еӏо щэбзащэхэр фыжьэу, жъуагъохэр дышъэу. Етӏуанэрэ къыдэкӏыгъом тэ къытӏэкӏэхьагъэм ащ фэдэ итхагъэп. Хэукъоныгъа, хьауми зыгорэм зэблихъугъа, ар зэхэтфын тлъэкӏытэр кӏо илъэс пчъагъэ тешӏагъэу типографиеу къыщыдагъэкӏыгъэм зэблэхъугъэу оригинал текстэу щыӏагъэр тэдэ щыӏ зэбгъэпшэн фай зэхъокӏыныгъэ горэ фашӏыгъэми. Джары зэрэхъугъэ. Тӏанэ мыхэр мыщтэу бо зытэшӏым шъыпкъэу пӏотмэ зэкӏэми агу лъэшэу гъэбырсырэу щытыгъ, сыда пӏомэ уиджагъоу къикӏырэ имэхьанэ пшӏэу къызэрахьыжьыгъэ къэбарым ущыгъуазэу зэрэдзыкӏыжьыгъэу тхэтыутыгъэу щыӏагъ а уахътэм. Угу къыдищае джащтэу хасэм тӏанэ хасэ адыгэ хасэу Мыекъуапэ щыӏэм ахэри зэкӏэмэ аӏэкӏэдгъэхьагъ. Хьакӏэхэри а уахътэм ехъулӏэу апэрэ делегацие инэу зэхэтэу басым изэу нэбгырэ шъэныкъо фэдиз Тыркуи, Израили зэгъусэхэу къызэкӏом ахэми зэкӏэмэ афэтӏуатэмэ ядгъэлъэгъумэ Къэбэртай хасэмэ ятыгъ, Тыркум ащагъ, Израиль ащагъ, Европэм ащагъ. Иджы зэ къэсэӏожьы, а уахътэм цифровой фото, сканер сэшӏа мы фэдэ непэ щыӏэ амалхэр щыӏапти джа тетыдзэгъэ тхьапэхэр, тхьапэ быракъэу шъо иӏэу дышъэ жъуагъэхэу зытетэу мары, мары апэ дэдэ тетыдзэгъагъ. Мары тиунэ илъ апэ дэдэ джар зэрэхъугъагъ. Джа фэдэр ытӏанэ ахэхьагъ. А илъэс дэдэм Домбай зыфаӏорэ Черкесием ит къушъхьэм тыщыӏати, ахэми адыгэ кӏалэхэр бо щылажьэтыгъ ай центр ныбжьыкӏэхэр щаугъоеу, туристхэр щаугъоеу, нэмыкӏ къэралхи къакӏоу Домбай тетыгъ международнэ лъэпкъ пчъагъэмэ къарыкӏэу цӏыфхэр щыӏэу. Ахэми зафэтэӏуатэм къытфэшӏ аӏуи, а уахътэм тхьапэм тешӏахьэм фэдэ къабзэу цӏыкӏухэу быракъ цӏыкӏухэр тшӏыхи, пхъэ цӏыкӏухэр пыдгъэнэжьи, цӏыкӏухэу щыӏэхэба, джащтэу быракъ цӏыкӏухэри сэр-сэрэу афэтшӏыгъагъэх шэкӏым тетэу. А уахътэм а Домбай зыфаӏогъэ къушъхьэ лъагэми дахьехи, мыинхэми джа фэдэу цӏыкӏухэу я ӏанэмэ атетэу къырахьакӏэу джащ фэдэу апэрэ быракъ цӏыкӏухи джащтэу тшӏынэу хъугъагъэх. Къыкӏэупчӏэхэзэ, къэтӏуатэзэ, бэмэ ахахьэзэ лъыкӏотэнэу хъугъэ нахь ежьырэжьэу ошъогум къизыгъэ ӏофэу щытэп мыр. А уахътэм бырсыри къыпыкӏыгъ, сыда пӏомэ Советым иуахътэ ощтэу зыгорэ быракъ горэ къэпӏэтынышъ, мыр тэтый пӏонэу ащи лӏыгъи ищыкӏэгъагъ, кӏуачӏи ищыкӏэгъагъ, уагъэщтэнэуи къытаӏотыгъ, хъутэпи аӏотыгъ. Арау хасэм къырихьыжьи, хасэм ибыракъы хъуи, тӏанэ лъэпкъым ибыракъы зэрэхъугъэр джар къызэрежьа джащтэу ары. Тӏэкӏу-тӏэкӏоу зы илъэсым ыкӏоцӏ зэрэдунаеу икъэбар щыӏэу пӏомэ ухэукъотэп. Арау, арау. Мыдэ мы тхылъыр къыхьыжьыны зэхъум Хьадэгъалӏэ Аскэр, Аскэр къыздихыгъэ Нью-Йорк хасэм Дживат Сейӏуа уахътэм тетыгъ Адыгэ хасэу Нью-Йорк дэтым къызэритхыжьыгъэмкӏэ зы мафэ къэзгъотыжьыгъ, къыхиутыжьыгъэу игукъэкӏыжьхэр бэшӏагъэу илъэс щэкӏыпэ къыхиутыгъэу къэзгъотыжьи теджэжьыгъ икӏэрэкӏэу къыӏорэр Нью-Йорк Хьадэгъалӏэ Аскэр иӏофмэ апай ыугъоенэу къэбархэр нартхэр къыугъоижьынэу зэкӏом хасэм рагъэблагъи Америкэм ит Адыгэ хасэм сценэм зэӏукӏэшхо щыфашӏи къэгущыӏэнэу зыдэкӏуаем сценэм быракъитӏу тетыгъ еӏо. Зыр Америкэ хэгъэгум ибыракъ, адрэ быракъэу къыготыгъэр Мыдэ мы Спенсер ем дэтэр ары. Адыгэ быракъэу джы непэ тызэрыгущаӏэ Америкэм 1390 илъэсым апэрэу щилъэгъугъ. Джай щыхъум кӏэупчӏи, сыд мыр ыӏуи зыкӏэупчӏэм шӏогъэшӏэгъонэу къыраӏуи, зыфэдэр тхылъэу зыдэтыри шӏухьафтынэу тхылъитӏу мэхъу мы Спенсер зы том, ятӏонэрэ том. Тхылъри джа къытфищэжьыгъэ Мыекъуапэ къырати, илъэс тӏокӏырэ тхылъэр шъэфэу дэхэ цӏыкӏоу щылъыгъ, зими афэдэу рыгущыӏэнхэу аригъэлъэгъунэу щымытэу. Тэ тинасып къыхьи, упчӏэ къэуцуи, хасэм иуахътэ зэӏукӏэм къарити, Асфаррэ Нихьадрэ етӏанэ сэ сурэтхэр тшӏыжьи, гравюрэхэр тшӏыжьи, етӏанэ хэдгъахьи дунаим. Америкэм щыӏагъ, амэ Америкэм тэ тыхахьэтыгъэп, къытхахьэтыгъэп, адыгэхэр зэхахьэтыгъэп, зыдэщыӏэхэри тэрэзэу зышӏэрэ макӏэ тиӏагъэ. Америкэм хасэм мы быракъыр чӏэтыгъэу къетхыжьы. Ащи джы непэ сэ зэрэтшӏошӏырэмкӏэ Америкэ хасэми джа къэбарыр зэрагъэфэжьэу, къатхыжьэу, тащтэу ари ашӏыгъ, сыдэщтэу аштагъ, сыд къэбарэу пылъари тыугъоижьэу хэдгъэуцожьымэ, мыдэ мы быракъым икъэбар ари игъо шъыпкъэу сэлъытэ. Ятӏонэрэмкӏэ игъо шъыпкъэу ищыкӏагъэ пшӏэнэу архивэу щыӏэ Осман хэгъэгум империем иархив арба, а емыпхыгъэн ылъэкӏытэп Тыркум къырахыгъ быракъэ. Тыркум щыӏагъ Дэвид Уркварти, Спенсери щыӏагъэх, ба моджэ Черкесием къэкӏуагъ. Ахэр зэкӏэ зэнэӏосах, Сэфэрбый Зани, Занэкъори, ахэр зэкӏэ зэдэлажьэхэу, а зы уахътэм зэрэшӏэхэу ахэмэ къатхыгъи, зыдэкӏуагъи зэкӏэ архив шӏыгъэу щымыӏэн ылъэкӏытэп е Англием щыӏ, е Тыркуем щыӏ. Ахэр зэкӏэ зыгорэ дэлэжьэни къымытхыжьмэ, джыри бэрэ тырыгущыӏэ. Тэ къэкӏыгъ, хэты ышӏыгъ, тащтэу хъугъэ, шъыд тешӏахьыгъэ. Джай зы ныбжьыкӏэ куп горэ дэлэжьэнышъ, архивхэр Инджылызым щыӏи, Тыркум щыӏи, моджэ Россием ахэми ахэлъын ылъэкӏыт, сыда пӏомэ къызахьэм ужы рыкӏуагъэри гъэшӏэгъоны. Джар зэкӏэ джы непэ тшӏэн фае ӏофэу щыт. Тыркум сыкъызэкӏом заулэрэ сыкъялъэӏугъ османыбзэ зышӏэрэ, английскабзэ зышӏэхэрэр дэлажьэхэу адэ тхьапэ архивхэр къытфагъотыжьмэ, а ӏофыр зы лъэбэкъу инэу хъут. Сыда пӏомэ упчӏэ къэуцурэ нахьыбэ мэхъу нахь нахь макӏэп. Мыдэ мы быракъым фэгъэхьыгъэу. Упчӏэу къэуцухэри узяплъыджэ мытэрэз горэхи къахафэ упчӏэу къызэратырэ шӏыкӏэмкӏэ. Ау джыри зэ къэсэӏожьы. Мы быракъэр 1120 илъэсым къэбарэу пылъыгъэр шъхьафы, къызэрахьыжьыгъи, зышӏыгъи, зэрэчӏэуцуагъэхи, заом иуахътэ къэбарэу пылъыр шъхьафы. Етӏанэ тэ Мыекъуапэ тхылъэр къытӏэкӏахьи тшӏи, хэгъэгу быракъы зэрэхъугъэ къэбарыр ятӏонэрэ пычыгъоу ари шъхьафы. Ямэхьанэхэри а уахътэм мэхьанэу, символэу иӏэхэр зы, амэ трактовать къарыкӏырэр непэрэ дунаим епхыгъэу ари шъхьафы. Сыда пӏомэ хэгъэгум иреспубликэу заштэм обоснованиеу иӏагъэр Москва щашти, теубытагъэу, тхыгъэу, Конституцием хэтхагъэу, ухэӏэбэжьын умылъэкӏынэу гъэнэфагъэу щыт. А уахътэм джары информациеу щыӏа елъытыгъэу тхыгъэ. Джы непэ ар зыгорэм риутыжьын е тэрэзэп ыӏощтыр ари къыдезгъаштэрэп. Хэбгъэхъон плъэкӏыт, къэбарэу иӏэ къэптхыжьыт, тащтэу хъугъэ къэптхыжьыт. Ар ащ уенэкъокъужьни хэгъэгум, республикэм ибыракъ мыхъун къепӏолӏэнэ тэрэзэп. Ари зэу къэсэӏо, ренэу къэсэӏо. Учӏэуцони адыгэхэр щызэрэугъоигъэба, хэт ышӏагъ о быракъыр ощтэу зэрэх дунаеу зими римыгъэзхэу арба? Ашъхьэ къыригъэӏэтэу зэрэ адыгэм имаркер, исимвол, ибренд фэдэу хъугъэ. Тэдэ щыӏэми адыгэ джа быракъыр паӏом тетми, джанэм тетми, алъмэкъым тетми, тхылъым тешӏахьыгъэми зыкъегъэлъагъо, сэ сыадыг, сыкъэшъулъэгъу. Нэмыкӏ адыгэ го щыӏэмэ зыкъыригъашӏэу хьаджым кӏуагъэхэми джы джэнэ кӏахьхэм щыгъэу паӏохэр кепиха ащыгъэу быракъ тетэу зэрэгъотыжьынхэм фэшӏ ащыгъэу макӏох. Ахэр зэкӏэ къыздэплъытэкӏэ мыр лъэпкъым ибыракъ хихыгъ. Ипэм щызэрэмыугъоигъэшъухэми джа къызахьэм къаугупшыси Черкесием къызахьэм къызэрэмыугъоигъэшъухэми джы непэ ежьырэжьэу джа уахътэ къэси ежь джар цӏыфхэр адыгэ цӏыфхэр зэригъэшӏэжьыгъэх пӏоми хъут, зэриугъоилӏэжьыгъэх пӏоми хъут. Ары а быракъэр зэрэ адыгэм зэрибыракъым тызщыгушӏукӏырэри, ащтэу зэпыфи историем ар мыстэу щыт уегупшысапэмэ хъунэу хъугъэти хъугъэ нахь уфаемэ мощтэу пӏонэу е тащтэу. Ахэр зэкӏэ зэпыфэгъэ ӏофэу щыт тхьэ ӏофа е историем и тащтэу къэпӏот щыӏа фэдэ диалектикэ горэ философиеми хэт хъун фаети хъугъэ зэпыфагъ. Къинэу зэпыфагъ, амэ зэпыфагъ. Джащ пае иджы зэ къэсэӏожьы, сэ лъэшэу сыфэраз щыӏакӏэм ащ фэдэу дахэу мы адыгэ нып, адыгэ быракъэу мыщ фэдизэу тызэрыгущыӏэм тыхэлэжьэнэу зэрэхъугъэм. Левент хъунэу щытмэ гущыӏэ горэ къыхэслъхьан сэ. Асфар къысхуэгъэгъу зэ мыбы елъытауэ упщӏэ кӏэщӏ зыгуэр естыну сыхуейщ, абы кӏэлъыкӏуэ уэри Дэгъу, дэгъу. Фыжыпӏэнум дей, жыпӏэнухэм и гупщӏэм дей мыр хэлъхьэмэ си гуапэщ ныги. И сурэтри езгъэлъэгъуащ тӏэкӏупэ. Спенсерым ищӏа ныпым, тхылъым къыдигъэкӏа ныпым елъытауэ. Ныги мы упщӏэр сэ си щхьэм къокӏуэ. Мы ныпыр Спенсер езбы и гупсысэхэр ирилъхьэу, езби илъэгъуахэр, езги и гум илъхьэр утыку илъхьауэ, мыр адыгэхэм я нып ирехъу хуэдэ утыку илъхьа хуэдэ зыгуэр. Спенсер хьэмэ мыр абдей щыпсэу ди адыгэ лъэпкъым, лъэпкъыухэм яӏыгъыу илъэгъуауэ, ар утыку илъхьауэ хуэдэ зыгуэр. Мыбы елъытауэ зыгуэр фыхэлъхьэмэ, си гуапэщ иджыри щапхъэу зыгуэр езгъэлъэгъуну сыхуейщ, фезгъэлъэгъуну сыхуейщ. Ныги псалъэм папщӏэ мыр минрэ щийрэ пщыкӏуийрэ тӏощӏрэ щырэ тӏощӏрэ тхурэ илъэсхэм хэкум къакӏухьа француз Тембот ищӏа зы картэ хуэдэ зыгуэрщ. Мы картэми и кӏуэцӏым псалъэм папщӏэ мис. Вагъуэхэм я бжыгъэр зэщхьэкъабзэм, ауэ бжыгъэр нэхъ мащӏэщ. 2, 4, 5, 8. И вагъуэ тет, мыбдей тетым хуэдиз псалъэм папщӏэ, ауэ шабзищ тет. Кӏэщӏу жытӏэмэ, мы вагъуэхэмрэ шабзэхэр тету ныпхэр а зэманым дыгъыхт сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Ар пхэнжу зыгуэр сыгупсысэрэ. Ар зы етӏуанэу тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ, Спенсер мыр езби и гупсысэр утыку илъхьауэ зыгуэр ищӏауэ ар, амэ абдей илъагъу зыгуэрхэр, ныпхэр илъагъуу итха тхылъым илъхьауэ ара. Асфар къеблагъэ, мыбы теухуауэ зыгуэрхэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Левент кӏом ары бзылъфыгъэм дэгъукӏэ къызэхифыгъэ хъугъэ. Мы Спенсер мы ӏофым ежь ныпым игъэхьазырын, ишӏын тащтеошӏахэр къытхы. Спенсер къытхырэр зы. Ныпэр къызэрахьыжьыгъэр, ныпэр зышӏыгъэр адыгэ бзылъфыгъэу тетыгъо иӏэу бзылъфыгъэ цӏэрыӏоу щытыгъэн фае лъэрыхьыгъ къызэриӏорэмкӏэ а ишӏыгъэ ныпэр къахьыжьи ежь ылъэгъугъэу къызэриӏожьырэр Мирсу Султун Оглу Мы жъогъо пшӏыкӏутӏурэ щэбзэщищэ зытет быракъыр къыӏэтри, цӏыфымэ къазхехьэм, а нэбгырэ мин заулэ къэзэрэугъоигъэм ахэмэ агу ихъыкӏыгъэр къетхыжьи, етӏанэ мыр къызщежьэнэу хъурэ 1193 илъэсым урыс-тырку заом, тэ ренэу мы урыс-тырку заора тызхэкӏуадэ ренэу. Щэ мыхэр зэзэуагъэх, щэм джы урысэ текӏо къэс тэ тиӏоф нахь дэй хъузэ къэтхьыгъ. Мы 1193 илъэсым урысымэ тыркумэ зэзае урысэ зытекӏом, Тыркум сэ къышъосэты ыӏуагъ, ма Кавказ шъосэты ыӏуагъ. Арти Марксы къетхыжьы ар. Сыд фэдэ хъумэ уимыептыт. Арти урыс генерал горэ шапсыгъэмэ къахэхьагъэу ма шъукъытитыгъ ыӏуати, одэ дэплъи ыӏуагъ, бзыу цӏыкӏоу олъэгъуа ыӏуагъ. Сэлъэгъу ыӏуати, убэлахьмэ къэубыт ыӏуагъ. Ар къикӏырэр етӏанэ ащ ыуж джы мыр хъунэп, тызэот, зыкъэтыухъумэжьын фай заӏом, зэкӏэ адыгэ лъэпкъхэр зэхэхьанхэ зы хъунэу зэрэгъотынэу джащыгъор ары ныпэ зашӏыгъэр. Етӏанэ ащ ыужы къызэритхэмкӏэ Спенсери, ай нэпэмыкӏэу Спенсер ыпэкӏэ джыри кӏо къэдгъотыным ыпэкӏэ 1123 илъэсым Трахъо Рэмэзан Мюнхен къыщыдигъэкӏыгъагъ тхылъ, ащ итыгъ мы ныпри итыгъ, джар пшӏыкӏутӏоу зэрагощыгъэ лъэпкъымэ ялъытыгъэу, етӏанэ джар зэонхэ агу хэлъэу тэр тызэзэожьытэп, тэ ренэу зы пый тиӏэу джа зэриӏори, ари ыпэкӏэ хэтэу къыдэкӏыгъэу щытыгъ. Арышъы джы мы гъэшӏэгъонэу мы ныпым хэлъыр етӏанэ а хэт джы Мирсис Султан Оглор зым Мыст еӏо, Занэкъо Сэфэрбый Къэрэбатыр еӏо, мары сэ Израиль сыщыӏэу Къытыжъ Нихьад ыӏоу Кфар-Камэ щыщ кӏал, ари лъэпкъым ыгъэгумэкӏымэ ащыщ, ар тэ тиунэкъощ Къытыжъмэ ащыщ еӏо а ныпэ къэзыхьыгъэр. Зым къызэриӏорэр Хъырцыжъалэр ары еӏо. Ыджа Мирсу Султун Оглу зэрэбгъэнэфэн плъэкӏыт закъор а Осман архив закъор ары. Мыдрэ Спенсер джащтэу къызэрахьыжьыгъэр къызэриӏуатэрэм дакӏоу, етӏанэ джар ай тыкъекӏолӏэжьыт, етӏанэ мафэр мэфэ дахэу, мыфэбэ мычъыӏэу, чъыгхэр, уцхэр шхъуантӏэхэу, джа адыгэмэ огур шхъуантӏэ, уцыр къашхъо зыфаӏом фэдэ къабзэу дунэе рэхьатыгъ, дэхагъ еӏо. Ар зэрэхъурэр къызэрэплъытэмэ амэ гъатхэ, гъатхэм ыкӏэмаен фай. Ары мы апрелым итӏокӏырэ, мэлылъфэгъум тӏокӏырэ тфырэми ар зыкӏытефа, етӏанэ тырыгущыӏэт. Мыдрэ ныпым бэрэ къэбармэ къахэфэжьи, етӏанэ джащ фэдэу къэкӏуагъэ ныпэр адыгэхэр зао кӏохэу, адыгэхэр язэонэу тэдэ кӏуагъэхэми а ныпэр ренэу агъэкӏотыгъэх. Сыда пӏомэ зэкӏэ зэхе етӏанэ мы анахь гъэшӏэгъонэу хэбгъэщын фаер адыгэ къодыеп мы къыкӏэуцуагъэхэр. Джорджие къыхэуцуагъ, мингрелхи къыхэхьагъэх, ингушхи къыхэхьагъэх мыщ, къэрэщаехэри къыхэхьагъэх. Джахэр кӏэпщэ къыдгоуцуи къыдэзаотыгъэх. Аужырэу джа Шамиль аубыти 1123 илъэсым Шамиль аубыти ащ ыужы тэ илъэситфэ къызытэожьхэм урысмэ миллион дзэу къыращэлӏэгъагъ, 1143 хъун къэзэкъдзэ къыращэлӏэгъагъ, тэ адыгэхэмкӏэ тикъурэпти, джа адрэ мингрелхи, къэрэщаехэри, джа абхъазхэр тызэхэуцуи, 1007 хъутыгъэп, зэожьыгъах. А къикӏырэр мы быракъым адыгэ къодыеп къызэкӏиугъуаерэр, мы быракъым зэрэ Кавказэу къеугъои. Арышъы, мы лъэшэу мэхьанэшхо иӏ, етӏанэ нэмыкӏхэу лъэпкъ кавказхи пыдзы пшӏынэу щытэп, сыда пӏомэ ахэри мы заом къыхэхьагъэх, хэлэжьагъэх ыджи. Арышъы, ежь иджы Спенсеры джа эмоцие зыфаӏоу цӏыфмэ агу ихъыкӏыгъэу, зыхэр нэку-нэпсы хъугъэ, зыхэм чатэхэр ошъогум фагъэӏагъ, зыхэм нэщыт шхончхэр къагъэуагъ, ыджар зыгу зыкӏуачӏэу лъэпкъы джа щызэхэуцуагъ еӏо. Джары лъэшэу анахь мэхьанэ кӏэптын фаеу мыр зэрэхъурэр. Арышъы, ныпым ежь имэхьанэ кӏо мары мы бзылъфыгъэми тэрэз къызэриӏуар. А лъэхъаным Тэ мы ныпэ къэтӏэтыжь зыкӏытшӏоигъуар тэ адыгэ ябынджэ тэзэрэгъотыжьын фай, тызэхэхьажьын фай, тицӏыфышъхьэ дгъотыжьын фай, тицӏыфышъхьэ шъуадэжь гъэзагъэ, чӏыгур моджэ гъэзагъэу, уагъэӏыгъытэп, пӏыгъыным плъэкӏытэп. Арышъы, джар цӏыкӏу-цӏыкӏоу мы непэ ныпымкӏэ къызэрэчӏэуцуагъэм фэдэ къабзэу идея зыфаӏорэ гупшысэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу къызэрэбгъэзэжьытмэу къызэрекӏолӏэжьытымрэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу ай уегупшысэн фай. Сэ лъэшэу сей сыщэгушӏукӏы мощ фэдэу нып зэрэтиӏэ хъугъэр зыкӏэпкӏэ зэхиугъуаеу, зыкӏэпкӏэ зэкӏиугъуаеу. Арышъы, етӏанэ марыба ежь урысмэ джы непэ аӏыгъ ныпэр ар ижъыкӏэ Андреевский быракъ аӏоти, ежьми ижъыкӏэ яӏэтыгъ, джа къухьэ-мыстхэмэ атетэу аӏыгъытыгъ. Аштэжьыгъэба? Аштэжьыгъ. Тэ тири тштэжьыгъэба? Тштэжьыгъэ. Етӏанэ ми тӏэкӏу ошӏа политикэ ин хэлъэу зекӏуагъэмэ ныпым иуахътэ. Кӏо хэтуи сэ ыгу къысерэмыгъабгъ. Хасэр зэубанджэ зэхэтщэжьи, джа къыкӏэлъыкӏогъэ илъэсищым джа тшӏыгъэр ары конычӏэм илъэр. Адыгэ ныпэр къыдэтхыжьыгъ, аштагъ. Етӏанэ бзэр адыгабзэ игъусэу, етӏанэ адыгэ гимн, ахэр герб ахэкӏэ зэрэпсаутыгъэ къэкӏуагъ. Ау мы ӏофми джы къыхэбгъэщын фае, мыдэ мы хасэм исимволэу едгъашти, парламентым етӏанэ республикэр фыштэн зэхъум, Абрэдж Альмирэ тетыгъэти музеем ай унашъо къыфашӏи, джа быракъым зэрэщытын фаер икӏахьыгъэ, ишъомбгъуагъэ зэрэщытын фаехэр Альмиртхэмэ агъэхьазыри агъэхьыгъагъ. Ари къэпӏон фай. Ай нэпэмыкӏэу етӏанэ къыхэгъэщыгъэн фаер а лъэхъаным парламентым хэтхэу хадзыгъэхэмэ партие щыӏаба лъэхъаным зыгущыӏагъ апэрэ секретари тӏэкӏу тызэтекӏыгъэ хъугъэ партие зыӏыгъхэмрэ тэ Адыгэ Хасэм хэтхэмрэ тигупшысэхэр лъэпкъ ӏоф паекӏэ. Арти тызэнэкъокъущи тызэшӏонэгъапэ хъугъэти а лъэхъаным тетыгъэ тхьаматэм адыгаджи унашъо къышӏыгъ Адыгэ Хасэм щыщэу зы нэбгырэ закъо ежъугъэкӏуалӏэ хъутэп парламентым ыӏуагъ. Тырагъэкӏолӏап, Шъхьэлэхъо Абуи къыхагъэзэгъыджи. Тырагъэкӏолӏап тащыщ хэфап. Ау а илъэсыр ар заштэн фэягъ ныпэр. Арти джа адыгэ кӏалэхэу хасэм кӏо пыгъэнау къэмыкӏохэми, хасэм бгъэ теожьэу сэ сыадыг амыӏоми, джа урысэу джахэу адыгэ зылъытэу щыӏэхи зэхахьэхэшъи, джа Адыгэ Хасэм бэрэ къемыкӏуалӏэрэ кӏалэхэр зэхэтхэу адыгэгу яӏэти, джахэр ары ӏэ зыӏэти мыр язгъэштагъэр. Ахэр къэпӏон фае лъэшэу, мытӏанэ кӏалэхэр типарламент щыщхэр агъакӏохэшъи, джа Геральди комиссием кӏохэшъи, ахэр лъэшэу хэлэжьахьэ хъугъэ. Етӏанэ мыр Адыгэ Хасэм щыщэу мыкӏом бзылъфыгъэм сэрырэ ныпэр тиунэ къикӏыгъ, хьадэгъалӏэмкӏэ къикӏыгъ сӏуами, а нэмыкӏэу тедгъэхьагъ, ахэтӏупщыхьагъ, дгъэкӏуагъ сӏуами, а цӏыф купэ къыхэмылэжьагъэмэ, а ныпым зиштэтагъэп. Непэ мы тэдэ зэрэдунаеу зэрэщыщтар ары кӏуачӏэ къезытыри те кӏуачӏэ къытэзытырэр. Джары, Альберт. Асфар, уэри тӏэкӏу и гугъу пщӏащ сызгурыӏуам хуэдизкӏэ, ауэ тӏэкӏу-тӏэкӏым ахэм елъытауэ упщӏэхэри диӏэнущи. Ныги аргуэру ди упщӏэхэм хуэзгъэзэну сыхуейщи. Ныги ди ныпым вагъуэ пщыкӏуитӏ вагъуэ тетщ, шабзищ тетщ. Абы хуэдэ и фэри удзыфэщ. Мыхэм и мыхьэнэр сыту пӏэрэ? Кӏэщӏу жызӏэну сыхуеймэ, щапхъэу естурэ жызӏэну сыхуеймэ, зы лъэныкъуэр дин ӏуэхум иту зыгуэрхэр жеӏэ, ислъам ирехъу, чристиан ирехъу, журт ӏуэхум ирехъу. Зы лъэныкъуэр ди адыгэ тхыдэм теухуауэ къикӏыу, къакӏуэу зыгуэр жеӏэ. Зы лъэныкъуэри тӏэкӏу ипэ уэри жыпӏам щапхъэ ептам хуэдэ Асфар. Мыр ди Черкезия щӏыналъэм щӏыгум щыпсэу лъэпкъхэм и цӏэхэращ жаӏэу ятх. Иджы мы лъэпкъхэм, лъакъуацӏэхэм я цӏэуэ жаӏари, ауэ ахэри зэм-зэмызэ мыст мохъу сэ зыхэсхымкӏэ. Мыри хэтс, ауэ ар хэттэм, мор хэтс хуэдэ чэнджэщи щокӏуэкӏ. Сытми, кӏэщӏу жытӏэ хъунумэ, аргуэру ныпым тет пщыкӏуитӏ вагъуэмрэ мы шабзищым мрэ ныпым и фэм удзыфэ ирехъум елъытауэ и мыхьэнэр сыту пӏэрэ? Тхылъхэм, тхыдэм теухуауэ сыт жаӏэ пӏэрэ? Мыбы елъытауэ чэнджэщ зэныкъуэкъу куэд щекӏуэкӏри, мыр ӏэмалыншэу сыноупщӏын жесӏащ. Хэт япэ Апэ къаӏуи, итӏанэ сыкъыхэлэжьэнт сэ. Нэблагъэ, Маринэ, уэ. Укъяпэ къегъажь. Укъаӏо, къаӏо. Лъэпкъмэ Кӏуэ дэгъу. Ар кӏо ар пэджэ ухэбэнышъы сыд мыхэм къарыкӏырэ сыдырэ пӏон зыхъукӏэ кӏо ошӏа зэтефыгъэуи аӏо джа адыгэ жъогъуищым итӏанэ нэпэмыкӏэу а щэбзэщищэу иӏэр еӏо ахэр пщищмэ пщы лъэпкъищхэр ары еӏо. Зым убыххэр, абдзахэхэр, шапсыгъэхэр, джахэр натхъуахэр, джахэр ары еӏо. Ау зэтрафыгъэу кӏо мы Трахъом ием хэтми, Спенсерми къызэраӏорэр джа Черкесие хэгъэгур пшӏыкӏутӏоу агощи лъэпкъэу къэнауэ щыӏэхэмэ. Аба кӏо гущыӏэм паджэ абдзах, бжъэдыгъу, кӏэмгуй, шапсыгъ, мэхъош джа фэдэу инджыдж уехымэ ар джа фэдэу гощыгъэу ары. Ау историем къызэриӏорэр адыгэ лъэпкъхэр нахьыбэ хъутыгъ адэ. Джы пшӏыкӏутӏугъэп хэгъакӏэхэр. Хэгъакӏэхэр ай Инал Нэф къызхэкӏыгъэхэр, хэгъакӏэхэр штэ, жанэхэр штэ, натхъуаджэмэ анэпэмыкӏэу итӏанэ цопсынхэр штэ. Джа фэдэу Адэмейхэри Адэмейхэр джа фэдэу лъэпкъ пчъагъэ джыри ыпэкӏэ щыӏагъэу кӏо хэзыгъэу хъугъэми сыд фэдэми ахэри ахэтыгъ кӏо ма жанэхэр шапсыгъэмэ къахэхьажьыгъах. Арышъы джа фэдэу лъэпкъ зэрэ Черкесие пшӏыкӏутӏоу агощи джащ мыст къодыеп мыр, джа абзах бжъэдыгъу къодыер арэп джы зэкӏэ Черкесие зэрэпсаутэу пшӏыкӏутӏоу агощыгъагъ. Кӏо зыхэмэ ӏэпкъ-лъэпкъ пшӏыкӏутӏу аӏо шъхьай, ӏэпкъ-лъэпкъ пшӏыкӏутӏуджэ ныпым зи къекӏолӏагъэу сэ къэбар зэхэсхырэп. Сэ тызэджауэ щыӏэу, дгъэнэфауэ щыӏэр джа пшӏыкӏутӏур Черкесие зэрагощыгъэ хэгъэгу пшӏыкӏутӏумрэ щэбзэ ежь лъэпкъхэмрэ ары. Ай нэпэмыкӏэу мыдрэ кӏо щэбзэщищыр сыда зэхэлъ, зэтелъ пӏо зыхъукӏэ ар мамырныгъэм исимвол мэхъу. Итӏанэ адыгэ шыур щэбзащэр пэджэ щыӏэтыгъэ дэхьыя зыхъукӏэ сыуаорэп укъысэмыупчӏырэр. Ай нэмыкӏэу итӏани адыгэ шыур зиунэ къызикӏыжьэ зэу ӏоф щымыӏэу рэхьатэу къызикӏыжьэ кӏон зыхъукӏэ шы ыӏыгъытыгъэр. Шакӏо зыкӏокӏэ гущыӏэм паджэ шы ыӏыгъытыгъэр джа узэотым елъытыгъэу, къэушэкӏутым елъытыгъэу шы бэлахьымэ тегъаф къикӏытыгъэр. Арышъы джа мыстым жъуагъохэми ныпыми итӏанэ кӏо ма къызэриӏогъам фэдэу нарт Лъэпшъы ищэбзащищи афэдэ макӏо джыри джахэр ары тэ тшӏэрэу тызщыгъуазэу литератури сыди къыхафэхэр джахэр ары. Итӏанэ мы марба гъуаехэр щыӏэтыгъэх, гъуаехэм нэтхъуаехэм зэхэхьажьыгъэх, жанэмэ шапсыгъэмэ зэхэхьажьыгъэх. Джа фэдэу къызыплъытэкӏэ лӏыгъэшхохэр ахэлъэу бэлахьхэу джа фэдэу щыӏагъэ адыгэ лъэпкъхэр хэзыгъэ хъугъэхэми ахэми япкъые-псые хэлъ, ахэми якӏуачӏэ хэлъ. Арышъы мыдэмэ зэкӏэ зэрэ адыгэ лъэпкъэу зэхэуцуи зэдашӏыгъэ нахь мы шъхьаф-шъхьафэу зыгорхэр къыхэбгъэщынэу щытэп. Зэкӏэ адыгэ псы зиӏэу адыгэгу зиӏэхэр ар зэхэуцуагъэ хъугъэхэр. Джары сэ къызэрэзгурыӏорэр. Маринэ, уэ зыгуэр хэлъхьэну мы упщӏэм? Ну, жъуагъохэр сэри десэгъаштэ, лъэпкъмэ къэплъытэнэу джары зэрэщытыр, нэмыкӏ нэмыкӏ мэхьан иӏэу сэри слъытэрэп. Щэбзащэхэри джащ фэдэ къабз, амэ ипэрэ щыӏакӏэу цӏыфхэр егъашӏэм псэуфэ жъуагъохэри алъытэ, арба? Тыгъэри алъытэ. Ари символ гъэшӏэгъонэу ежь археологиеми искусствэми къыхафэу щыт жъуагъохэр солярный знак зыфаӏорэуи щытых. Афэдэ афэдэ лъэныкъоджэ уплъэми искусствэм бэ дэдэу къыхафэу щыт. Щэбзащэри ижъырэм къегъэжьагъэу къакӏо. Ахэр зэкӏэ символ непэ къежьагъэхэу щытэп. Ахэр лъэпкъым лъэпкъы пэпчъ иӏэзэ макӏо. Зэрэдунаеу яӏэ символмэ ащыщ ахэр. Ау ежь шъхьафэу лъэпкъы пэпчъ мэхьанэ ритын ылъэкӏыт. Джары. Мы Итӏанэ, Левент. Хьатмэ ятпхы Лэупакӏэ Нурбый къызетхым хьатмэ адэлажьэ ар лъэшэу икъэбари зэрашӏагъ ай ладьяу пачъыхьэм иӏагъэ скипетрэм тыгъэм тыгъэ къуашъом итым джа къэбгъэлъэгъуа хьатмэ яс тамыгъэу Анкара музеим чӏэлъэу къагъотыжьыгъэр 1192-рэм къагъотыжьыгъ, тащтэу ар илъэсишъэ пэджэ ашӏагъ. Ахэр зэкӏэ къызгурэӏо сэри. Амэ ащ фэдэу и тащтэу къэпӏот исурэт шӏыгъэджи, изэхэтыкӏэджи, зэрэзэхэтымджи шъыпкъэу фэдэ къабз джи хатхэри адыгэхэри зэрэзэпхыгъэ шъэфэу щытэп. Якультурэджи зэфэдэх, бзэмджи бэ зэфэдэу зэтефэ. Шъыда ащ фэдэу щыӏэр хьаӏу кӏэпӏон фаер. Убэлахьэу шӏэныгъэ уиӏэмэ, джар лъыгъэкӏуат, зэгъашӏ, тыхэукъуамэ, хэукъуагъар нэмыкӏ. Амэ мы символхэр жъуагъуи, щэбзащи, тыгъи, уцышъуи ахэр бэшӏагъэу шъыд фэдэ культури, шъыд фэдэ искусстви бэмэ яӏэу щыт. Зэрэдунаеу мировой зыфаӏорэ искусствэм итамыгъэу орнаменты хъужьыгъэу солярный знак, тыгъэм изнак зыфаӏорэхэр ахэр гъэнэфагъэу щыт. Ай кӏо уеджэмэ зэбгъэшӏэн проблем зи пылъэп. Левент зыкъыхэслъхьажьыт хъунэу щытмэ. Зы Асфар. Абы хьэтхэм хуэзэуэ даурэ сурэтхэр утыку ислъхьэнущ. Хьэтхэм елъытауэ сыт фи гупсысэрэ щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэр Дэгъу, дэгъу. япэрэ жыу ари сыноупщӏынущ тӏэкӏу-тӏэкӏум. Асфар къеблагъэ къысхуогъэгъу. Мо хьатитмэ я къэгъэлъэгъожьи, хьатитмэ я къызыбгъэлъэгъожьыжьэ, кӏо тэ Лэупэкӏэ Нурбыйрэ сэ Тыркум сыкъэкӏуагъэу, бэшӏабэ сыкъызыкӏорэ, апэ сыкъызэкӏом джа илъэс щэкӏым къехъугъэу, ыджи мы быракъыри амыштау сыкъызэкӏом, джа хьатитмэ я планшетэу штандартэу яӏэр къэсхьыжьи, Нурбыйрэ сэ тыкӏэрыӏыстхьагъ. Аджы тэ адыгэ ныпэу мыщ тыридзэжьыгъэмрэ ары зэпытхьэу зеплъыкӏэ зэнкъылъфыгъэм фэдэх. Зэрэнахьыжъ зэрэнахьыкӏ иджы. Мо штандартыр къэгъэлъэгъожьи зэ джы узеплъыкӏэ ышъхьагъэкӏэ иӏэ жъогъо пчъагъэ щэбзащэхэр шъхьафы, жъуагъохэр ышъхьагъэкӏэ бгъу иӏ, итӏанэ щы иӏ, итӏанэ мощтэу щэбзащэхэр кӏохэу иӏ. Ахэр зэкӏэ зыдештэ. Арти мыр тегупшыси итӏанэ Лэупакӏэр кӏо историем итӏанэ хьатитмэ ренэу бэшӏагъэу апэгъэнау апылъыба. Арти джа ижъыджэ джа академикэу тиӏэ Ивановми нэпэмыкӏми атхыгъэхэр джа фэдэхэр ахэӏыстхьэхи, штандартми кӏэрыӏыстхьи, джары итӏанэ джа мыстым хьатитмэ я штандартрэ мы ныпымрэ зэрэзэпхыгъэр къызэригъэунэфыгъ. Джа о къызэрэпӏуагъэм фэдэ къабзэу ыпэрэ джа Къэбэртаеми иягъэхэр арми, ыпэкӏэ щыӏагъэхэр арми, ахэр кӏэпкӏэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу къызэхахьэси символым лъапсэ зэ зэрэхъугъэр ары хьатитмэ яеу къызэрэкӏо. Сэ хьатитмэ яштандарт зыслъэгъукӏэ адыгэ ныпэ слъэгъугъэ шӏошъ нахьыжъэп, сэ сыгуджэ сегъэрэхьат. Ыджы кӏо гущыӏэу ыпэкӏэ къасӏо шӏоигъуар мы Ныпым ышъо. Кӏо джы тэтеми къыхафэ зыгорэм ислъамым къыхэкӏыгъ зымы еӏо. Арти тэ зэрэтлъэгъурэр ижъыкӏэ щегъэжьагъэу кӏо тадэжьи кӏахэм зэрэщаӏорэр огур шхъуантӏэу, уцыр къашхъо. А къикӏырэр огур шхъуантӏэ, уцыр уцышъо дахэу гъэтхэ убыстэу ар зэрэкӏорэ. Шъхьакӏо мыдэ мы Къэбэртай Инджыдж лъэныкъом зэрэщаӏорэр огур къашхъо еӏо, уцыр шхъуантӏэу. Кӏо зэблэдзыгъэ хъугъэми адыгэмэ зэралъэгъурэр ара. Тэ ыпэкӏи къэдгъэнэфагъ джи мы ныпым джы дин ӏоф хэтэу къекӏуалӏэрэп. Джы мы мыстымэ Мадьяр тэӏо джы ахэмэ полковникэу ахэтэу Бандья ылъэкъуацӏэу Карл Маркс къызэритхыжьырэмкӏэ еӏо, джы ащ адыгэхэмэ пащэ, дин зэо пащэ ашӏынэу рехъухьэ еӏо, джахэмэ ныпэу аштэгъагъэм ышъо джа уцышъоу, ижъуагъо фыжьэу, чатэ мэзэныкъохэр тетхэу, ар ар дин, дин, дин ныпыгъ ар. Ай чӏэтхэу зэонэу ар ныпэ зэраштагъэр диныджэ. Мыдрэм ар къекӏуалӏэрэп, сыда пӏомэ мыдрэр джа огур шхъуантӏэ уцы къашхъо зыфиӏоу ара зэрэзэкӏолӏэжьырэр. Етӏани зыкъыпызгъахъо шӏоигъу, ошӏа, узиджагъом пшъхьэ матэу елъэгъу зыфаӏом фэдэ къабз, мы ныпэ зэрэтиӏэ хъугъэм, мы ныпым мыщ фэдэ цӏыф зэрэзэрищэлӏам, зэрэзэришхыжьыгъэм, адыгэм ыгу къызэрэщигъэущыжьыгъэри зыгу римыхьхэр щыӏэх, ахэр сыда ушъэф щыӏэх. Етӏанэ джары къакӏахьэр къыкӏэраӏуалӏэрэр. Етӏанэ мы интернетым къырагъэхьагъ Алман заор ятӏуанэрэ нэмыц зао зыфатӏоу щыщыӏэ лъэхъаным еӏо, мыщ адыгэхэу, къумалхэу Советым къезэожьтыгъэхэмэ быракъ аӏыгъыгъ еӏо. Егъашӏэм аӏыгъыгъэп афэдэ. Ахэр сыд фэдэми дэй къырашӏылӏэнэу. Джапэ къызэрэсӏуагъэу ыджы Уркарт сэмэ къаӏо зытиурыс кӏалэмэ зэхэсхыгъэ Уркарт джа шпион, шпион ышӏыгъ аӏо зэхъум сыджи тищыкӏагъ ыӏуагъ мы ныпым чӏэтынэу шпионым ышӏыгъэр. Архэмэ уафэсакъын фай гущыӏэу къапӏо итӏанэ кӏо зэтепхынэу щытэп кӏо мары къэтӏотагъ тэ къызхэкӏыгъэр. Ыджы кӏо ткъош къэбэртаехэми кӏо гущыӏэм паеджэ Наполеон ыӏотыгъэр текӏоныгъэ бэмэ къыдахы еӏо. А джы гущыӏэм паеджэ хьау шъо шъуапэ тэ къэдгъотыжьыгъ, тапэ къыхэтхыжьыгъ. Кӏо ахэр зэнэкъокъу къыхэкӏын зыхъукӏэ кӏо Бгъэжъныкъо Бэрэдбый сишъэогъутыгъ сэ къэбэртэе тхьаматэу мыстым иӏэтыгъэр. Зэныбджэгъушхуагъэ джыри. Мы ныпым фэгъэхьыгъэу лъэшэу кӏо тэ тиунагъо джи дгъэблагъэу щытыгъ къытхахьэщтыгъ хъугъэти, шъо тхьэ къышъотагъэти ыӏуагъ, хьадэгъалӏэм къышъуфихьыжьыгъэу шъуиӏагъ а тхылъэр еӏо. Тэ тикъэбэртае чӏэлъэп ыӏуагъ, Кавказми илъэп ыджи ыӏуагъ, Москва щымыӏэмэ. Ыджы ткъош къэбэртаемэ сяупчӏы, тэ къэшъухыгъ, тэ къэдгъэхьыжьыгъ, шъо тэ къэшъухыгъ, сыд тхылъым къыхэшъухыгъ зытӏокӏэ орэп. Кӏо, етӏанэ ащ паекӏэ узэнэкъокъунышъы, Инджыджа, Шапсыгъа, Къэбэртае сырыгущыӏэрэп сэ. Хэт ышӏыгъэми, хэт ышӏыгъэми дэгъу. Ыджы непэ интернетым хьау, жъуагъохэр фыжьын фэягъ, щэбзащэ шъушӏын фэягъ. Ахэмэ уарыгущыӏэжьынэу ищыкӏагъэп, ныпэ хэхьагъ, ныпым зыгорэ епӏолӏэ. Ау уфаемэ шӏэныгъэлэжьым лъэныкъуа, нэмыкӏкӏэ лъэныкъуа сыд фэдэми къэгъот, хэгъахъу, мары гущыӏэм паекӏэ Самирхэм тхьаегъэпсэу, джа Уркарт иӏоф къызэрэхэмыхьэрэр къызэрагъотыжьыгъэм фэдэ къабзэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу къэбгъотыщт. Етӏанэ джа ыджи зэ къэсӏон Мирсы Султун Оглу хэтыгъ, хэт а бзылъфыгъэр, ахэр шъоры Левент Тыркум исхэр ары къэзгъотыжьын зылъэкӏытхэр. Арышъы, лъэшэу мы ӏофым мэхьанэ иӏ, джа къырэӏуалӏэхэри сыдхэри, кӏо дышъэм ятӏэ къепкӏырэп аӏо. Сыд аӏоми ахэр ӏоф шъхьаф. Сэ сицахь телъ, мы адыгэ ныпэр егъашӏэм дахэу дгъотыжьыгъэу адыгэ щэӏэфэ ттӏупщыжьынэу сыгугъэрэп сэ. Джа къызэрэсшӏошӏырэр. Мыстыр сыноупщӏынус ныги. Хуеймэ, хэкум Урысейм, Урысей ирехъу, хэкум Налшык, Мыекъуапэ, Налшык, Шэрджэс къалэ я музейхэм ирехъу. Я университет, я документ центрхэм ирехъу сытми, абы кӏэлъыкӏуэ Урысейм адрей къалэхэм щыӏэ центрхэр ирехъу. Мы нэхъ нэхъ япэм дыхэӏэбэмэ, псалъэм папщӏэ, 1100 илъэсым япэ илъэсхэм ирехъу. Псалъэм папщӏэ, мис мы Спенсер 1190 илъэсхэм жытӏэнщ псалъэм папщӏэ. Щапхъэу нып къэнауэ мыпхуэдэ музей хуэдэхэм щӏэту пӏэрэ? А зэманым Мы къэна адыгэ ныпым фэгъэхьыгъэу тэди зи щыӏэп. Ар къэнэжьыгъэп сыдэп ыкӏи арау. Мы къэбгъэлъэгъугъэ шапсыгъэмэ я быракъ мыпфэдэу сшӏыгъэр ай гущыӏитӏу къесӏолӏэт сыда пӏомэ джа мыдэ мы зэкӏэ зызыубытлӏа быракъыр джащ икъэкӏогъу уахътэм дэжь мыдэ мы Тыгъужъкъо Къызбэч икуп шапсыгъэхэр къызэхахьэхэшъи мыдэ мы бзыхьафэу агъотыгъэхэкӏэ зэхадэшъи мыдэ мы ныпэр ашӏыгъагъ мы къэбгъэлъэгъуагъэр тӏэкӏу мыфэдэу гъэза мыстэр ныпэр ары. Ар Адэгум зэошхо щыӏэу урысымэ пытапӏэм екӏугъэхэу ахэр заохэзэ ныпэр атрахыгъагъ урысымэ. Атрахи трофей аӏошъы трахыгъэр Тбилиси ахьщи чӏалъхьагъ. Итӏанэ уахътэ лъыкӏуати советри къихьэшъи тиинтеллигенцие кӏо бэ Тбилиси щеджагъ, Хъосейс щеджагъ. Ахэр лъэшэу а Тбилиси егъэджэн ӏофкӏэ лъэшэу къыткъотэу щытти, ау джы Бжьашъо Аслъанбэч ӏоу ӏазэу тиӏэтыгъ. Джахэр кӏуагъэхэу музеим чӏэхьагъэхэу чӏалъэгъуагъ. Арти къэкӏожьхэшъи ащыгъум республикэр кӏо хэкур Краснодар дэтыгъ. 1173 илъэсхэр ары зыдэтыгъэр. Джа уахътэм къэкӏожьхи сырэӏуагъ Хьахъуратӏэм мыщ фэд мыфэд тинып шапсыгъэхэмджэ Тбилиси чӏэлъ, зыгощэ дгъотыжьыгъэмэ ыӏуагъ. Хьахъуратӏэ Сталиным дэгъоу зэрэшӏоу зэгурыӏоу щытыгъэх ыджыри. Арти бо дэгъубэ шъугу къэкӏыгъэмэ афэдэ ыӏошъи мыдэ мы быракъым лъагъакӏохи быракъыр къащэжьыгъ. Быракъыр къызащэжьым Афыпсыпэ къащэжьын фаети мэшӏокум къызырахым итӏанэ пчэдыжьым тырагъашӏэшъи шыухэр шыуишъэ хъоу а ныпэр аӏыгъэу итӏанэ Афыпсыпэ къынэсыжьхи лъэкъуацӏэр зыгу къэкӏ Мэтмэ ащыщэу ар ныпэ зэриӏыгъым хабзэшъи лъыхэр адыгэлъхэр джа тыригъаткӏохэшъи джа фэдэу къыхьыжьи къаритыжьи мэфищ джэгу ашӏи итӏанэ музеем чӏалъхьагъ чӏэлъынэу республикэ музеем шъхьай мы хэгъэгум бэрэ ихъуахьырэр илъэсипшӏ къэс е пшӏыкӏутф тӏокӏ къэс гупшысэхэр щызэхъокӏых гъэшӏэгъонэу. Арти апэ дэдэ Урыс-Кавказ заор ежь Кавказ исымэ апкъ къикӏыгъ, бзаджэхэти дгъэӏэсагъэ. Итӏанэ хьау ащэу щытып, инджылызэ тыркуджэ апкъ къикӏыгъ, французэ къыхэхьагъ. Итӏанэ зыгорэм зыгорэ илажьэ хъугъэ, адыгэ адыгэми елажьэ хъугъэ. Къылъыкӏуатэзэ шъэныкъорэ илъэсхэм Багировская концепция ыӏоти, джа Урыс-Кавказ заор Кавказым ежь цӏыфымэ къахэкӏыгъэу урысым дахэу ышӏэ шӏоигъо ар рамыгъэшӏагъэу къикӏы зэхъум, аджыджа лъэхъаным унашъо къыдэкӏи музейхэм тэ тишӏэныгъэлэжь фэдэ институтхэмэ ачӏэлъ архив гъэшӏэгъонэу тхыгъэхэу ижъыкӏэ офицермэ къатхыжьыгъэхэми сыд фэдэми чӏэлъхэр зыкӏэ зэрэпсаутагъэу тэ ти шӏэныгъэлэжьымэ яери музеим зэрэпсау къычӏахыщи щагум щагъэстыгъэх тхылъхэри сыдхэри. Джа шапсыгъэмэ яныпэу къахьыжьыгъэр агъэстынэу джа хэдзагъэу зы пшъэшъэ цӏыкӏу горэ урысыкӏо адыгэ псэлъыхъо цӏыкӏу иӏати. Джащ гу къылъэмытэу джа ныпэ къыхихыжьи, ущэрэхьэджи цӏыкӏу-цӏыкӏоу ыгъэбылъи, илъэс пчъагъэрэ илъэс пшӏа пшӏыкӏутфэ тешӏэфэ нэс адыгэ кӏалэм зыдакӏом тӏан цӏыкӏу-цӏыкӏоу къычӏихыжьи, къыратыжьи, итӏанэ мы мамэ бзылъфыгъэ зэхэт тхакӏохэмэ, сурэтышӏэхэмэ ащыщэу Абакумова ыӏоси бзылъфыгъэ дэгъу горэ Адыгеим дэгъоу къафэдэгъоу, а Абакумовам къелъэӏухи шапсыгъэхэр мыр тыришӏыкӏыжьи, шапсыгъэмэ афишӏыжьыгъ мы Кубан дэсымэ. Адрэ хыӏушъо шапсыгъэми джа фэдэу афишӏыжьи, джащ фэдэу а шапсыгъэ ныпэр аӏэкӏэхьажьыгъэ хъугъэ. Ары мыщ игугъу пшӏынэу аджы нэмыкӏ къэнау щытэп, мыдрэ тэ тиӏай фэдэу къэнау щытэп мы ашӏыжьыгъэр. Итӏанэ зы тӏэкӏу къыхэсынагъ, ар кӏо мыщ къыӏон шӏошӏи сэ къэсӏуап. Мы ныпэ джа фэдэхэр дэхэ цӏыкӏоу тетызи апэхэр тӏупщхэшъи Домбай зыдахьыем ыужы Адыгэ къалэ Бжъэдыгъу шъолъырым хасэу ашӏытти, ай къикӏи кӏалэхэр къэкӏуах, мыфэд мыфэд, мощтэу нып щыӏэу зэхэтхыгъ, къэжъугъотыгъ, мыр тшӏы тшӏоигъу инай инагъэу ыӏуагъ. Адэ дэгъуба тӏуси яттыси тхылъыри ядгъэлъэгъуишъ, джа нэбгырэ пшӏыкӏутӏу хъунэу зэгуахьэхэшъи, ежьхэр шэкӏыр къыдахи, Краснодар къырахи къахьи, джахэр зэхэӏыстхьэхэшъи, зым пчыпыджыныр ышӏыгъ, зым пчыпыджын пылъыр ышӏыгъ, зым а жъуагъохэр тыригъэпкӏагъэх, адрэм шэкӏыр къыхьыгъ, ыгъэхьазырыгъ. Джахэр зэхахьэхэшъи, адыгэ ныпым зэрэщытын фаем фэдэ къабзэу къашӏыгъ. Уимыгъэбырсыр хъуна, арти съездыр районым къызэӏутхын фай хасэ арти, кӏо сэ тхьамэтэ гуадзэу сыщытти, Абу сигъэкӏуати, къысэлъэӏуи кӏалэхэр мы ныпым пылъ къэбархэр, ащыгъум советыр щы проблемэ къикӏыт. Арти къэпӏуамэ зеӏом цӏыфыр чӏизэу сэ къытеуцуи быракъым иӏоф тӏэкӏу къафэсӏуатишъ, итӏанэ ныпэ къызчӏахым нэбгырэ шъитфэу чӏэсыгъэр кӏэпщэ къызщылъэти ӏэгу теохи цӏыфмэ анэпс къэкӏуагъ, нэку-нэпсы хъунхэба фэдизэу джащтэу ныпэр къехьыжьэжьыгъэ хъугъэ. Итӏанэ ныпэр музеем чӏалъхьагъ, музеем итӏанэ чӏахызэ джэгумэ афахьэу рагъэжьагъ, итӏанэ чӏэкӏодыкӏи кӏодыгъапэ, итӏанэ сыдэущтми хъунэп кӏалэхэр шъуибыракъ жъугъэкӏодыгъэ тӏошъи итӏани къаӏэтыжьыгъ, итӏани къагъотыжьыгъ, зыгом итӏанэ Налмэсым ритыгъ. Арти Лӏыхасэ Махьмуд ӏоу а Бжъэдыгъум непэ итхьаматэ тет кӏалэм мыр хъунэп, тинып дгъотыжьын фай ыӏошъи, ӏофым ужу хахьэшъи, джа Ислъамыем хэт, Налмэсым хэт кӏалэхэмэ а ныпэр аӏыгъэу мы Адыгэ къалэ дэжь нэбгырэ мин пчъагъэ къекӏуалӏэшъи, джа ныпэр джа бэрэ узэригъэгупшысэр джа Спенсер къызэритхыжьырэм фэдэ къабзэу мы шъолъырым къэзэрэугъоигъэхэм джа ныпэр къахэхьажьшъи, Ыджыдэ ӏурасым укӏуами ямузей чӏэлъ щыплъэгъун плъэкӏыт. Джары адыгэ ныпым елъытыгъэу зыгоу оригиналэу щыӏэр нэмыкӏэу сэ тшӏэрэп. Гурыӏуэгъуэщ. Ди нэхъыжьхэр фхуейм фэри тӏэкӏу фезэша къыщӏэкӏынси, мо псы фефэн щхьэкӏэ, мо дакъикъитӏ дакъикъищ хуэдизкӏэ видео кӏэщӏ кӏэщӏу видеохэр утыку ислъхьэну сыхуейщи, Дэгъуба. А зэманым и кӏуэцӏым фэри жысӏам хуэдэ псы фефэнщ. Дэгъу, дэгъу, тхьаегъэпсэу. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэм, вагъуэ зитхэр зи щыхьэт. Ди хэгъэгу кӏасэу ди гупсэ, адыгэ чӏыгужь Дунейм и лӏыкӏуэ щӏагъуэр, нэхъыжьмэ дэ къытхухах, къапщтэмэ я тыгъэ щабэр, лӏэщӏыгъумэ къызэӏэбар. Лӏыкӏуэ, лӏыкӏуэ, республикэу ди унэ Сэ си нанэр папэ и анэщ, и псэр адыгэпсэщ. Сэ си дадэр папэ и адэщ, и бзэр адыгэбзэщ. Адыгэпсэ, нанэ и псэ, сыту упсэ дахэ! Адыгэбзэ, дадэ и бзэ, сыту убзэ дахэ! Фщӏэрэ фэ а бзэм и лӏыгъэр? Ар йопсалъэ дыгъэм. Сыту фӏыщэт уэ ди дыгъэ узэрыадыгэр! Уэ дэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ, ди хэку жылэжьхэр уардэ унэжьу, ди уафэр къащхъуэу, ди щӏылъэр щхъуантӏэу, ди щӏалэхэр гъущӏыпсэу, уэрэд жызыӏэр ди хъыджэбзу, нэхъыжь диӏэмэ пщӏэ хуэтщӏу, унапӏэ махуэрэ хэкужь махуэрэ Тхьэм дищӏ! Ди лъэпкъыхэ тӏэкӏу макъамэ дыдэуэнс, видео кӏэщӏхэм деплъынщ жысӏас. Видеохэм и иухыпӏэм деи тӏэкӏу интернетым слъэгъуам хуэдиз Налшык къалэмрэ Шэрджэс къуажэм, Хьэжрэт адыгэхэм я къуажэхэм щекӏуэкӏыну Адыгэ ныпым и махуэм елъытауэ организацэм хъыбар естащ. Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу дэкӏым Мейкъуапэм щекӏуэкӏыну ӏуэхухэм теухуауэ ди хьэщӏэхэми сыноупщӏынущ. Аращ. Аргуэру уэршэрпэгъу апщий жызоӏэ си нэхъыжьхэ, кӏэлъыкӏуэ упщӏэхэри сыноупщӏынщ фыхуеймэ. Си макъыр къокӏуэ, ара, Асфар? Дэгъу, дэгъу, кӏуэ тӏэкӏу, мо нэхъ хэбгъахъуэми хъун. Дэгъу, дэгъу, зэхэтэх, зэхэтэх. Тэмам. Нтӏэ, мы япэ утыку ирилъхьа, ялъхьа ныпым и символхэр иджырей зэманым къэсыхукӏэ тӏэкӏу мащӏэу зрихъуэкӏа хуэдэ къысщохъу сэ. Псалъэм папщӏэ, шабзэхэр япэ фӏыцӏэу утыку итлъхьащ, я шабзэм и жезмыӏэф адыгэбзэныги, и мыстыр тӏэкӏу зрихъуэкӏа. Шабзащэ. Апхуэдэ тӏэкӏу зыгуэрхэр зрихъуэкӏа си гугъэмкӏэ, араӏэ? Зэманым и кӏуэцӏым. Мо кӏэщӏу жэуап къыдэптмэ, Асфар, си гуапэщ мы упщӏэм. Мы зэхъуэкӏын кӏуэ сэ джы Спенсер и тхылъ апэ къыдигъэкӏыгъэм ышъо тӏэкӏу нэмыкӏэу, етӏуанэрэ къыдигъэкӏыгъэм тӏэкӏу ышъо нэпэмыкӏэу зэрэщытым елъытыгъэу, ахэр зытришӏахьыгъэ зыкӏишӏыгъэри тшӏэрэп тэ. Кӏо тэ джы зэ къэсэӏожьы, тэ тлъэгъурэр ары зигугъу къэтшӏыгъэр. Арышъы, афэди хъун лъэкӏыт, сыда пӏомэ, сыда жъуагъохэр фыжьы ышӏын, щэбзащэхэр сыда фыжьы ышӏын, зэблидзын тшӏэрэп а зытришӏыкӏыгъэр. Ау кӏо, а тхылъищри зэдэпштэнышъы, узэдяплъыжьынышъы, етӏанэ а зыщтридзам архив иӏэмэ, джащ зэмыгъэшӏэтымэ, ащтэу мыр паджэ хъугъэ, зэхъокӏыгъэшху пӏонэу сэ слъэгъугъэп. Тшӏэрэп аджэу умышӏэм унэсымэ укъэуцун фаешъы, ары сэ сымышӏэм сырыгущыӏэнэу мыстырэп, сэ игъашӏэмэ адыгэ къэбарыжъмэ сапылъшъы, джай хэбгъахъуи хъутэп, хэбгъэкӏи хъутэп, арышъы мыщ кӏо сэ къызэрэзгурыӏорэмкӏэ зэхъокӏыныгъэу фашӏыгъэу зыгорэ рекӏокӏыгъэми тэ тшӏэрэп, арау джы мыдэ ныпэ къыхэдгъэщыжьи, ныпым зыкъедгъэӏэтыжьи, къазыхэхьам щегъэжьау шъом зи зэхъокӏыгъэп, ау тӏэкӏу зыгорэм джа апэ дэдэ тэ тырядгъэ-тетдзэгъамрэ итӏанэ ащ ыужы джы мы символэу Адыгэ Республикэм иӏэм тетымрэ тӏэкӏу ышъо тӏэкӏум зэхъокӏын лъэкӏыт ежь ышъо, ау адрэхэкӏэ зэрэпсаоу къэнагъэх. Джа сэ къэсӏон слъэкӏытэ. Ныджы тӏэкӏу ипэ и гугъу тщӏащ, ауэ аргуэру сыноупщӏыну сыхуейщ хьэтхэм хуэзэуэ иджы зы упщӏэ сиӏэнущ. Ныджы адыгэ ныпым и символхэм теухуауэ зы лъэныкъуэр хьэтхэ я символхэм зэщхьу и гупсысэ мыхьэнэр еплъыкӏэр абы къыщокӏ хьэтхэм къыщокӏ абы а лъэхъэнэм къокӏуэ хуэдэ, а зэманым къокӏуэ хуэдэ жаӏэ. Мыбы теухуауэ зыгуэр фыжыпӏэфын. Псалъэм папщӏэ, мис мыбдей зы сурэти утыку ислъхьэну сыхуейщ. Сэ тхыдэм теухуауэ сылажьэ, апхуэдэ щӏэныгъэ сиӏым. Ауэ мо деплъмэ, мис шабзищыр мыбдей тет хуэдэ. Вагъуэ пщыкӏуитыр мис мыбдей тет хуэдэ. Гъэщӏэгъуэну зэщхьэкъабзэщ. И мантыхыр, и менталитет мыстыр деплъмэ, зэщхьэкъабзэ хуэдэ къысщохъу. А лъэхъэнэм, а зэманым иджыри нэмыщӏ вариантхэр, нэмыщӏ дамгъэ, нып хуэдэхэр итынкӏэ хъунщ адрей лъэхъэнхэм яӏыгъыу. Ауэ Псалъэм папщӏэ, мис хьэтхэр щапхъэу етт хъумэ, зэщхьэкъабзэщ. Мыбы теухуауэ зыгуэр фыжыпӏэфын. Тӏэкӏу ипэ фыжыпӏащ, ауэ хэлъхьэну фхуей зыгуэрхэр щыӏэу пӏэрэ? Бзылъфыгъэм зыгуэр къыӏон, итӏанэ сэ къэсӏон. Тэмам. Дэгъуба. Хьатхэмэ я скипетрэу мы ладья зыфаӏорэм кӏо урысыбзэкӏэ нахь гущыӏэхэр къыхэсэгъафэ, ар емыкӏу къысфэшъумышӏ. Мыр хьатхэмэ я ямэ а уахътэм минитӏурэ лӏэшӏэгъум хьатхэмэ якультурэ Анатолием щыӏэ зэхъум, ай пэджэ Мыекъуапэ культурэ ай нахьи минрэ минитӏурэджэ нахьыжъэу щыӏагъэ Мыекъуапэ культурэми ежьхэ ежь джа культурэ археологие культурэ жъэу щыӏэ нахь жъэу щыӏэмэ дунаим тӏури ащыщ. Ахэр ежьхэри зэпхыгъэу щытых. Ахэр зэрэзэпхыгъэми бэ дэлэжьагъэр джы дэлажьэх. Мыекъуапэ культурэм ицӏыфхэр Анатолием хьатмэ якультурэ къафахьыгъэуи ащ фэдэ научнэ концепцие версие щыӏ. Мыдэ Мыекъуапэ культурэ, археологие Мыекъуапэ культурэр къакӏуи къыздахьыгъэр Анатолием ис цӏыф империем якӏо къэбарым къызеӏо, ау джы ахалъхьи етӏани къагъэзэжьыгъэу ащ фэдэ концепцие щыӏ. Ащтэу уеплъыны зыхъукӏэ мыхэр зэрэзэпхыгъэхэри зы, а уахътэм цӏыфхэр псэу зэхъум тхьэшӏошъхъуныгъэу яӏэр, тхьэшӏошъхъуныгъэу яӏэр зэфэдэу щытыгъ. Тхьабэ яӏагъ, тхьэмэ ацӏэхэр зэтефэх, бэрэджэ ямэхьанэджи зэтефэх, ахэмэ я къэгъэлъэгъонэу, я символэу, я сурэтэу, я тамыгъэу яӏэхэри гъэшӏэгъонэу мэхьанэу яӏэхэри зэхэпфынэу узфежьэджэ бэ зэфэдэу къахэкӏы. Мары шъошӏэ Аладжа Гуюкрэ Хьатусасрэ сэ илъэсищ ыпэджэ бысымхэ тиныбджэгъу Адана щыпсэухэу Михсан Нилюфер тиныбджэгъухэр тигъусэхэу тыкъыращэкӏи хьатмэ япхыгъэу музейрэ къэгъэлъэгъонрэ чӏыпӏэрэ къэмынэу зэкӏэ къэткӏуахьыгъ тхьамэфитӏу уахътэ пэдгъэкӏуади. Ежь Тыркум исми амылъэгъугъэу зэкӏэ зэдгъэлъэгъугъ, сыда пӏомэ а упчӏэр гъэшӏэгъонэу щыт, тыздэщымыӏагъи щыӏэп, тлъэгъугъэри зэфэдэу къыхэкӏырэ бэ сурэтэу атетхэмрэ петроглифэу джа мыжъомэ атешӏахьыгъэу къызэджагъэхэри адыгэ абхаз бзэжъымджэ мэхьанэ къикӏыгъэу зэрэгъэунэфыгъэри тэшӏэ. Ахэмэ джыри уадэлэжьэн фаеу а культуритӏоу зэрэзэпхыгъэр гъэнэфагъэу сэрджэ щыт. Тащтэу зэхэхьах, зэхэкӏыгъэх пӏомэ ари зэбгъэшӏэнэу щыт. А епхыгъэу мы солярнэ зыфаӏоу солярнэ символ зыпӏоджэ тыгъэм епхыгъэ символэу ижърэджэ тыгъэр, тыгъэр, мазэр, тхьэр а епхыгъэу тхьэ шӏошъхъуныгъэу яӏэхэри тхьэм тхьэ зыпӏоджэ тыгъэр тхьэу алъытэтыгъ арба тыгъэм елъэӏутыгъэх уашъом жъуагъом ахэр зэкӏэ ижъырэ динымыкӏэп, ау ижъырэ щыӏакӏэм къыхэкӏыгъэу ежь дунаеу зыхэтэу дунаеу къыгурымыӏоу зыщыщынэрэм тхьэхэр фишӏызэ къэкӏуагъ. А и тыгъэ символ, солярный символ зыфаӏохэу зэкӏэ моджэ тет. Мы къуашъори, къуашъоу зэрысри ащи мэхьанэ иӏ. Мыхэр зэкӏэ куоу, куоу шӏэныгъэ къыхэпхызэ зэбгъэшӏэн фае ӏофэу щыт. Нахь ащтэу о зы цыпэ горэм уеджагъэу мыр тэдэ хьатхэмрэ хетхэмрэ адыгэхэмрэ тащтэу шъыдым зэфихьыгъ пӏоны зыхъукӏэ куоу зэбгъэшӏэн фай. Адыгэ кӏалэхэри дэлажьэх, нэмыкӏ къэралмэ арыс шӏэныгъэлэжьхэми ашӏогъэшӏэгъонэу дэлажьэх, мыхэр зэпхыгъ. Арау символымджэ укъакӏомэ яшӏыкӏэрэ Язэхэкӏыкӏэрэ начертание зыфаӏоу сэшӏа график фэдэу шӏыгъэу узеплъыджэ зэфэдэх, зэфэдэхэмэ шъыда утемыгущыӏэт, шъыда игугъу умышӏыт. Хьати адыги зэхэтхэу зэдэкӏуахэмэ зэхэхьани зэрилъэкӏытэр тэ тлъэгъугъэ. Къыздэкӏуахьми джа чӏыпӏэу музееу Кара-Тепе тыщыӏагъ, Хьатушъэ щыӏагъ, Аладжугуюк тыщыӏагъ, Чорум зэкӏэ музееу щыӏэхэр зэдгъэлъэгъугъ. Археологием ылъэныкъоджэ къычӏахыгъэхэри гъэшӏэгъоных, баих. Мыекъуапэ культурэм, Мыекъуапэ къалэм дэт ӏуашъхьэ Ошат зыфиӏорэм къычӏахыгъэхэр ащ нахьи нахь баижьхэу, ащ нахьи нахь гъэшӏэгъонхэу, ыныбжьыджи нахь ныбжьыбэ яӏэу, ари къыздэкӏыгъэр тащтэу мы чӏыгум мыщ фэдэ дышъэм хэшӏыкӏыгъэ хьаламэт пкъыгъохэр тащтэу а уахътэм ашӏыгъ аӏоу упчӏэхэр джыри щыӏэхэу, ахэр зэкӏэ джыри зэдгъэшӏэн фаеу, тэ тымышӏэу дунаим щызекӏуагъэр бэ, ахэр тхыжьыгъэу непэ зыми тапашъхьэ къырилъхьагъэхэп, ар зэбгъэшӏэн фае ӏофэу щыт. Амэ ахэр зэпхыгъэх. Солярный символым, солярный тамыгъэм адыгэри, хьатхэри а уахътэм зэфэдэу якультурэ къыхафэ. Ар къэзыушыхьатырэ къошынми атет, дышъэм тыжьын хэшӏыкӏыгъэ пкъыгъоми афэдэ жъуагъохэри атет, афэдэ щэбзащэм фэдэу ытӏанэ нэмыкӏ пкъыгъоу сэшӏа ащыгъум къагъотытыгъэ ӏашэми зыгорэхэр джахэр зэкӏэ зэхэугъоягъэу бэ щыӏэ. Ар ныпым занкӏэу къытехьагъ пӏонэуи щытэп. Мы адыгэ ныпыр къаугупшысэу къахьы зэхъум купкӏэу мэхьанэу фашӏытыгъэр а уахътэм елъытыгъэу актуальнэу а уахътэм елъытыгъэу щытыгъ. Тэрэзба? Ар зышӏыгъэри цӏыф адыгэ культурэм ышӏэу щытыгъэп, сыда пӏомэ щэбзащэри жъуагъори адыгэм елъытэ егъашӏэм. Ащи шӏэныгъэ имыӏагъэу пӏонэу щытэп. Амэ анахь ӏоф инэу тапэ илъыр тащтэу Тыркум ар къикӏынэу хъугъэ. Ари Тыркум тиадыгэ быракъ къикӏыгъ, тэрэзба? Шъыпай Анатолием къыщагъотыгъэ хьатмэ япкъыгъохэр Мыекъуапэ къикӏи ахьыгъэуи аӏох. Ау джы къахьыгъ тӏанэ тади къэкӏожьыгъ. Лъэпкъхэр зекӏотыгъэх, лъэпкъхэр зэхахьэтыгъэх, зэхахьэджи зэхэткӏуахьыжьи зы хъущтыгъэх. Афэдэ миграциеу щыӏагъэри бэ. Джы ауплъэкӏу генетикэм лъэныкъоджи ауплъэкӏу, къупшъхьэу ӏуашъхьэмэ къачӏахыгъэхэр ауплъэкӏу. Бэ зэтефэу къычӏэкӏы джыри наукэм ылъэныкъоджэ амалэу непэ къытырэхэр къупшъхьэу къычӏахырэхэр зауплъэкӏуджэ, мыжъо гъучӏэу къычӏахыхэр зауплъэкӏуджэ, тэдэ къычӏэкӏыгъ мыжъор, тэдэ щагъэткӏугъ, тэдэ щашӏыгъ. Ахэр зэкӏэ зэрагъашӏэх. Ай лъэшэу дэлажьэрэ Алманием щыӏэ центрэ наукэм ылъэныкъоджэ лъэшэу дэлажьэх. Тэри тихэгъэгу Россиемджэ шӏэныгъэлэжь бэлахьхэр тиӏэх, ащи дэлажьэх. Мы фэдэ анахь жъэу, анахь инэу культурэу дунаим тетхэр зэпхыгъэу адыгэхэри ай тӏумджи бгъутӏумджи хэтэу къаушыхьаты зыхъуджэ ай шъпай урымыгушхот, шъпай зэмыгъэшӏэт. Ай епхыгъэу тибыракъи къаӏомэ сэ дэи къаӏорэп, а къатхыгъ ыкӏи къыгъэшъыпкъагъ ыкӏи шӏэныгъэлэжьым ежь ишъхьэ къикӏыгъэу шӏэныгъэу иӏэр къытхыжьыни. Ар тӏани Москва комиссие джадэм ыштэжьыны зыхъуджэ ари анализ ешӏы, рэгущаӏэх нахь шӏэныгъэлэжьхэми инхэмэ арагъэлъэгъушъ, ащи къыдырагъэштэн фай. Афэдиз зыпхырыкӏыжьи мы быракъыр ашти къэралыгъо иным ихабзэджэ пштэнышъ, ишъыпкъапӏэ ыуплъэкӏужьынышъ ыштагъэ зыхъуджэ ащ пай джыри упчӏэ къэуцун фай сэ къызгурыӏорэп. Асмал, мы упчӏэр мы упчӏэм уэри зыгуэрхэр жыпӏэну зыгуэрхэр щыӏэ си гугъэмкӏэ еблагъэ, Асфар. Кӏо бзылъфыгъэмэ бжъапэ заубытыкӏэ нахь зыгор къаӏонкӏи мэхъу. Аумэ мыдэ мы штандартым узеплъыкӏэ къуашъом тыгъэр ит. Хъураеу ит. Чыпыджын фэдэу цӏыф цӏыкӏоу шӏыгъэхэр ауджэ бгъу тет. Етӏанэ укъызехыджэ щы тет. Мыдрэ мо щэбзащэу зэблэдзыгъэхэр ахэр кӏэпкӏэ кӏо тэ Нурбыйрэ сэррэ тыӏысти мыщ тызегупшысэм етӏанэ ащ елъытыгъэу мыщ епхыгъэу мы къодыер арэп зэдгъэпшагъэхэр. Мыдэ мы джа непэ тиӏэ лӏакъо лӏэкъуацӏэу лӏакъо тиӏэхэр гущыӏэм паеджэ Кобл пӏота, етӏанэ Натхъо пӏота. Джа фэдэхэу щыӏэхэмэ непэ тамыгъэу яӏэмрэ хьатитмэ ятамыгъэу яӏэхэмрэ зэрэзэтефэхэри афэдэу шӏукӏае къыхэгъэщыгъэ хъугъэ. Етӏанэ Брантӏэ Зэчэрый ӏоу къэбарӏотэ ӏазэго щыӏэтыгъ ай къызэриӏотыгъэр илъэс мин пчъаджэ пэджэ узыӏабэджэ еӏо адыгэхэр тыгъэкъокӏыпӏэ лъэныкъом кӏохи еӏо, етӏанэ къагъэзэжьыгъагъ, къэкӏожьыгъагъ еӏо. Арышъы мыщ сэ сэри Нурбый гущыӏэм паеджэ нэпэмыкӏхэу бзылъфыгъэ хэлэжьаих хэти тэ шӏошӏэу тиӏагъэр, тыгу илъыгъэр ар къэтыгупшысыгъэу щыӏэп, е гущыӏэм паеджэ тхьаӏумэджэ зыгорэ къыралъэшъулӏэ арау. Джа хьатитмэ тызэрэзэпышӏагъэу, лъапсэжъэу зэрэзэкӏолӏэжьым елъытыгъэу ай къэкӏыщи джа фэдэу хъугъэу ары тэ зэрэтлъэгъурэр. Арышъы кӏомэ Мыекъопэ культурэу зигугъу къышӏыгъэри зэхэбгъахьэхэу зэбгъапшэджэ ар шӏэныгъэлэжьхэр шъхьафэу ӏэстынхэшъ, джа Мыекъопэ культурэмрэ хьатитхэмрэ яер етӏанэ Чорум джа мыжъо шхъуантӏэу ошъогум рагъапшэу непэ къэбэртэе кӏалэхэр Налщык къикӏэу къакӏохэу джауджэ тхьэ зыщелъэӏухэрэм Мысырмэ хьатитмэ къаратыгъэр ары зыфасӏорэр. Джахэмэ ямэхьанэхэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу бгъэунэфыжьын фай арышъы, ар бгъэунэфыжьытмэ зэу ишӏуагъэ къакӏомэ ныпри ащыщ. Арышъы кӏо нахь кӏахь зедгъэшӏынэп, ежь Мысыр адыгэхэр зес лъэхъаными къэтӏуагъ, лъэшэу нып гъэшӏэгъонхи ежьмэ зэрахьатыгъэх. Мары сэ Израиль сыщыӏэу Иерусалим мы Къайтбей и медресэу шӏыгъэм мары адыгэ быракъхэр тетэу тамыгъэхэр, ежь кӏо быракъ сӏомэ къизгъэкӏэжь, ау къызэфэпӏуагъэм фэдэу адыгэ тамыгъэкӏэ шӏыгъэхэу тетхэу къегъэлъагъох. Арышъы, тэди уӏэбами джа геральдикэ сыда адыгэмэ ижъыкӏэ щегъэжьагъэу зэрэлъэпкъыжъ дэдэр къэгъэлъагъоу джа зигугъу къэпшӏыгъахэ Левент джа минрэ шъийрэ илъэса, шъиблырэ илъэса, шъихрэ минрэ шъихрэ илъэса, джа джай щегъэжьагъэу сыд фэдэми тиныпэу етӏанэ титамыгъэу къакӏохэрэмэ тихъишъэ тиисторие къаӏуатэ, ар адыгэ арджэн пӏота, пӏуаблэ пӏота, джащ дунаир зэрахэшӏыкӏэу къызэрагъэлъагъорэм фэдэу мыдрэми тиисторие къагъэлъагъо, тэ ащ гъэшӏэгъон дэдэу тӏэкӏу тыхэмызагъэми, джа адыгэм къырыкӏуа тарихъым изэгъэшӏэнджэ непэ тызэрэгущыӏэ адыгэ ныпри ылъапсэу зэу мэхъу. Кӏо къызэрэкӏыгъи, тыкъызэребгъэблэгъагъэри, тызэрэтегущыӏаи аджы лъэшэу сигуапэ мэхъу. Кӏо етӏанэ а упчӏэм укъынэстын фай джи сыд фэдэ хъумэ мэлфэгъу мазэм итӏокӏырэ тфырэм мы адыгэ ныпыр имафэ хъугъа зыфиӏорэми кӏо тыкъекӏолӏэн тыкъызнэскӏэ къэпӏон. Гурыӏуэгъуэщ, Тхьэразэ пхухъу, Тхьэразэ пхухъу. Ныджыри зы упщӏэ хуэзгъэзэнущ, ауэ Тхьэмжийм пщэдей пщыхьэщхьэи аргуэру адыгэ ныпым елъытауэ ди лъэпкъ ӏуэхукӏэ пщэдей пщыхьэщхьэи нэтын диӏэнущ, сыхьэт бгъум къиублэнущ Тхьэмжиймэ. Ди нэтыныр Налшык къалэм дынэблэгъэнущ, Хьэгъэжей Беслъэнрэ дыуэршэрынущи, пщэдей пщыхьэщхьэми. Мыпхуэдэ кӏэщӏу зы реклам хъыбар утыку ислъхьэн сыхуеящ. Ныджы адыгэ ныпыр иджы Адыгэ Республикэм И закону ныпыр къищта хъуащ. Адыгей Республикэм и ныпри адыгэ ныпращи, абы хуэзэуэ даурэ хъуа, даурэ мы ныпыр къащта хъуа. Псалъэм папщӏэ нэгъуэщӏ вариантхэр сэ дэнэ жысӏэн, къурш, мэз, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр ямыщӏу адыгэ ныпыр къащта хъуащи, мыр хуабжьу мыхьэнэшхуэщ. Иджыри ди гуапэщ, мо деплъмэ адыгэ ныпыр дыдолъагъу, абы и мыхьэнэшхуэр иӏэщи. Адыгей Республикэр мы Урысей Совет мыстыр перестройка иужьым а къэрал республикэхэр зэрыхъум дей даурэ хъуа, даурэ къищта мы ныпыр. Абы теухуауэ пщӏэхэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Кӏуэ ар мыстэмэ мыдэмэ зэриӏуам фэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏу хасэм едгъашти, хасэм символ хъущи, ай шӏодгъэкӏынщи, итӏанэ едгъэштэн тӏу тызежьэм, кӏуэ уейр ошӏэ тимылъэпкъэу къытхэсэр ахэмэ зы куп ахэтыгъ ренэу адыгэм къецэлашхэу ренэу кӏо сыд фэдэ хъугъэми республики шъодгъэшӏытэ паӏоу итӏанэ кӏо ахэмэ алъэкъуацӏэ къесӏонэу сыфаеп, ар лъэшэу къытэнэкъокъугъэхэ ахэт. Шъхьай къыонэкъокъухэ хъумэ ори тӏэкӏу нахь зэкӏегъэубытэба. Ыджы ахэр славянмэ я союз ыӏоу зыгот иӏэтыгъ, ай Москва сиди лъэпсэшхо иӏэу ахэмэ ахэтыгъэхэ джыдэӏурашъэм Урысыем итхьаматэмэ ахэтхэу джа фэдэхэу лъэшэу ахэр зэраӏыгъых. Къинкӏэягъ джи а чӏыпӏэ ӏофыр пхырыбгъэкӏынэу, ау къызэрэсӏуагъэм фэдэ къабз тикӏалэхэр къызэкӏэкӏуагъэхэп. Ыджы джа къызыфэсӏуагъэу тимылъэпкъэгъу къытхэсмэ, мощтэу шъумыштэ мыхъунэу мы ныпым фэдэу шъогъо пшӏыкӏутӏу шъуишъугъахьыгъэу амал зимыӏэу шъуштэн фаемэ, тэри тыкъыхэжъугъэгущаӏ, тэри тыкъыхэжъугъахь, тэ тижъуагъуи, урысхэмкӏэ тэ тижъуагъуи хэтэжъугъахьи, жъогъо пшӏыкӏущэу тэжъугъэшӏы мыр аӏуагъ. Шъхьай а геральдикэм ежь комиссиеу ыудэ щыӏэу мыстым щыӏэм зеупчӏыхэм кӏалэхи адэгущыӏагъэхэмэ кӏохэси зеупчӏыгъэхэти, мыщ фэдэу историем ылъэныкъоджэ агъэнэфагъэ ныпэу щыӏагъэм ухэӏэбэжьын зыгорэ хэплъхьажьынэу амал иӏэп аӏошъи, джащтэу пыупкӏыгъ нахь афэдэхи къаӏотэу гущыӏэхэр къыхахьэхэу къыхалъхьэ ашӏоигъоу, сыда пӏомэ кӏо ежьхэри хэщагъэ фэдэу ашӏын ашӏоигъуагъ, арэу ар ащтэу хъугъэп, кӏо тинасып къыхьыгъэу ащтэу хъугъэ сэ зэрэслъытэрэр, итӏанэ кӏалэхэри лъэшэу хэщагъэхэу джа хэлэжьагъэх, итӏанэ къэӏогъэн фай урыс кӏалэхэу адыгэхэр лъэшэу зыгъэныбджэгъухэр щыӏэхэри ахи парламентым хэтыгъэх, ахи зэкъоуцуагъэх ыкӏи тащ фэдэу хъугъэу сыд фэдэ пшӏыгъэми, джащ фэдэу символыр шта хъугъэ, итӏанэ кӏо джы зыгохи къыпэӏохьэ, зыго пэӏохьажьыджи мэхъу, арау сэ сицахь телъ мы адыгэ хэгъэгур щэтыфэ нэс щытынэу. Итӏанэ мы быракъым кӏо тэ ныпи кӏо зэ-тӏуи къэтэӏоба, имэхьанэ пхырыдгъэкӏын зыхъуджэ тхьаматэхэми загъорэ тӏэкӏу узэшӏонэнэу хъутыгъ. Гущыӏэм паеджэ цӏэ къесӏонэу сыфаеп Иорданием ипэчъахь тхьаусхакӏо дунаим ехыжьыгъэу тыкӏонэу зыдгъэхьазыры зэхъум, купышхо тызэрэугъоягъ, нэбгыришъэ хъун адыгэкӏэ дунаим тызэрэугъоигъа. Арти хэкужъым тыкъикӏи тыкъакӏошъи, а быракъ цӏыкӏухэри тӏыгъхэу тыкъызэкӏом, Налчыкы джащ тыкъекӏолӏагъ, итӏанэ тыбыбын фаети, тхьаматэм ащыщ кӏалэ горэм адэ уиӏанэ тетэп адыгэ ныпэр сӏуати, тимыр тимыреспубликэ инып тэ пытлъэрэп ыӏуагъ. Арти ярэби сӏуагъ, шъори шъуадыг, тэри тиадыг, мыщ фэдэу шъумышӏэу ма сэ къыостынышъы, мы мэхьанэу иӏэм мыры къикӏырэ, мыры къикӏырэ тӏуати, сэ олахьэ сызэрэадыгэзэ мыщ фэдиз къэбар пылъмыкӏап нахь сикъош Митр гущыӏэна, Олахьэ дэгъоу къысэптыгъэм ыӏошъи, тхьамат, сшъхьэ ишӏэтыгъэп, аба гущыӏэм пае. Ащ ыужи етӏанэ ар тӏэри Дунэе Хасэми тхьаматэ фэхъужьыгъ. Кӏасӏорэ мышӏэныгъэ ӏоф бэрэ къыхахьэу мэхъу. Етӏанэ кӏо зыӏуи къыхэкӏын адыгэми, адэ кӏо сыджам фэдизэм изыпыжъугъэнан ӏонджи мэхъу арау. Тэ тисимвол тыщызгъаӏэрэ джары, арышъы, ыджы сэ сыгу къео хэгъэгум зэгорэм дунаим тызэрэгъотыжьынышъы, Инджыджи щыӏэми, Къэбэртай щыӏэми, Шапсыгъэ щыӏэми, Адыгеим щыӏэми зэгорэм тичӏыгу дгъотыжьынэу, тицӏыфышъхьэ дгъотыжьынэу мы ныпэр джа къызэриухъумэтыгъэм фэдэу дэхэ цӏыкӏоу джыри джар ылъапсэ ыдзынышъы, тызэхигъэхьажьынэу сэгугъэ, сэ сицахь телъ. Мары сэ сиуни ит, зэкӏэмэ аныт, машинэмэ апыгъэнагъ, удрэмэ апыгъэнагъ. Мыр ошӏа, Левент, угуджэ узгъэфабэу, угуджэ узгъэгушхоу, узэрэадыгэм лъэшэу укъыфэзгъэущырэмэ зэу ащыщ. Арышъы, ар сэ лъэшэу сыщэгушӏукӏы мыщ фэдэу зэрэтиӏэу тызэрэхэхьанэу хъугъэмрэ. Етӏанэ тӏэкӏу сыгу къео адэ мыхъунхи къызэрэпэӏуахьэрэ шъхьай. Сыд фэдэ пшӏыгъэми, ерэ шӏурэ щызэнэкъокъух дунаим, загъори ер текӏоу мэхъу, ар ау сыд фэдэу къэпшӏыжьыгъэми, шӏур къыдэкӏоежьышъи, сицахь телъ, хэт сыд къыпиӏуахьэу, хэт сыд къыриӏуами, ижъыкӏэ ылъапсэ едзыгъэу къакӏошъы, мыщ зи епшӏэн плъэкӏытэп. Джа сэ зэреплъырэр. Тырку мы псалъэ жысӏэнущ, ауэ адыгэбзэкӏэ си бзэр ирикъумэ, bayrağımız ilelebet dalgalansın diyorum ana vatanımızda. İlelebet dalgalansın diyorum. Ныге нытӏэ мы адыгэ ныпым и махуэр, 92 махуэр адыгэ ныпым махуэу жаӏэу ягъэлъапӏэхэр. Ягъэлъэпӏа хъуащ. Нэгъуэщӏ махуэ мыхъуу сыт щхьэкӏэ мы дыздит еплӏанэрей мазэм, 92 мазэм махуэр сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ хаха хъуа? И мыхьэнэр сыт? Сыт Ары, сыт щыгъуэ Левент, мы унафэр, сыт щыгъуэ мы унафэр къищтахэхэ? Мы унафэри къищтар хасэхэра хьэмэ республикэм и хасэхэра? Джы зэрэхъурэр мы унашъоу зигугъу къэпшӏырэр мыр Адыгеим иныпыба, Адыгеим иныпы зэрэщытым елъытыгъэу адыгэ кӏалэхэм кӏэлэ дэгъу тиӏэхэмэ парламентым къыхалъхьи мы мафэри, адыгэ илъэсышъхьэ зэблэкӏыгъори, джа фэдэу адыгэ шъуашэм имафэхэри закон лъапсэ яӏэу хъугъэ нахь аукъодыеу аштагъэ хъугъэп мыр. Аджы мы ӏоф зэрэхъугъи къыосӏон, Адыгэ Хасэм итхьаматэтыгъ Хьэпай Арамбий. Арти Хьэпай Арамбий къытеуишъ Черкесскэ конгрессэу Налчык щыӏэ кӏалэхэр, кӏэлакӏэхэр къэупчӏэх, тызэжъугъэупчӏыжь, тызэжъугъэджэнджэшыжь, мыщ фэдэу адыгэ нып тыӏэ хъумэ, адыгэ ныпым имафэ дгъэмэфэкӏынэу итхъуахьэ хъумэ сыд шъуӏорэ, тэ бжыхьэмэ нахь тэрэзэу тэлъытэӏуишъ къеупчӏыгъэхэти, кӏо сэри джэуапэ къысихьылӏэжьи сыд пӏорэ ыӏуагъ, шъо шъуиунагъо мы тӏэбэкӏае шъутетхахьэу хъугъэ, сыд фэдэ хъумэ мы уахътэр бжыхьэмэ нахь тхьэмэ нахь дэгъуба ыӏоу кӏалэхэр къэупчӏагъэх ыӏуагъ. Арти тыӏысти тегупшыси адыгэмэ Адыгеим ныпэ заштар итӏокӏырэ плӏэра. Ыджы узеплъыджэ ыпэкӏэ къэсӏуагъ Спенсер къызэриӏорэр мафэу ныпэр хэкужъым къызахьыжьыгъэр еӏо мыфэбэ мычъыӏэу мафэр дахэу гуахьэу огури шхъуантӏэу уцыри къашхъомэ уцэ къашхъо зыхъурэр анахь лъэшэу зыкъашхъор гъатхэр аба зэрэхъурэмджэ ыджы уцэр уфэдизэу огури дахэу уцэри къашхъоу ущ фэдэ зыхъурэр пкӏашъэхэри джа пизэу дахэу зыщыхъурэр мэмэлъфэгъур арти. Тегупшыси джа итӏокӏырэ тфырэ мафэр анахь екӏоу тлъыта. Екӏоу тлъытэшъи тызэупчӏыжьи кӏалэхэми а кӏалэу къытеуагъэхэр Черкес конгрессэу къытеуагъэхи кӏалэхэм тызэупчӏыжьи шынахьакӏэхэм мыры зэрэтӏорэр, мыры Спенсер къызэритхырэр, мыры зэрэщытыр, мыры адыгэмэ аӏорэр, сыд шъуӏорэ шъомыӏофэ къешъухьыжьагъ кӏалэхэр тӏуати, кӏалэхэмэ къыдырагъашти олау нахьыжъ дэгъу тигуапэ хъугъэ мыфэдэу а уахътэ тетэу Спенсер къетхыжьмэ бои тигуапэ аӏошъи, тызэгурыӏуи кӏалэхэмэ, инджыл кӏалэхэми тызэупчӏыжьи, мы Русием ис адыгэхэмкӏи ащтэу тызэдиштэ хъушъи, етӏанэ парламентым кӏалэу хэтмэ ӏофэ ятхьылӏышъ, ахэмэ лъапсэкӏэ, канон законкӏэ гъэпсыгъэу джащ фэдэу мафэ тштагъэ хъугъэ. Мыри тызэгурыӏуишъ, тызэдиштэу дгъэпсыгъэ ӏофэу хъугъэ. Мы Адыгей къодыеп, гущыӏэбакӏэ Шапсыгъи, Къэбэртаи, Инджыджи зэкӏэ тызэдеӏэшъ, мы мафэр ащэу дгъэнэфагъэу джары лъапсэу дзыгъэ хъугъэр. Мыщ фэгъэхьыгъэу, джа мафэр зэрэтшӏэрэм фэгъэхьыгъэу парламентым зештэм, ай апэрэ хэдгъэунэфыкӏырэр мыдэ мы площадь инышхо тиӏ тэ, джауджэ къызэрэугъоихи цӏыфхэри къакӏошъи мин заулэ къекӏуалӏэшъи, джар илъэсы къэс адыгэ ныпым имафэ хэдгъэунэфыщтыр шъхьакӏо мы пандемиеу джыдэм тызыхэхьагъ тигъэпсэурэп нахь, адыгэ ныпым имафэ джа зэраштам елъытыгъэу джа сурэт дахэ къэбгъэлъэгъуа кумэ къарыщэу удрэмэ арытэу аӏыгъхэу джахэр тащтэу уимыгъэгушхот, мо парк дэхьагъум ди къыщырагъажьэшъ, кӏалэхэр зэхэтхэу, кӏэлакӏэхэр зэрэӏыгъхэу, адыгэ ныпхэр аӏыгъхэу, ай къыдашъохэзэ къакӏоу етӏанэ мы шӏэжь мафэу тэ тиӏэм дэжь къекӏуалӏэхэшъ, джауджэ сыхьат заулэрэ щытегущыӏэх, икъэбархэр къаӏо, къашъох, дэуджых, мэфэкӏышхо мэхъу. Тэ джа фэдэу ар зэрэкӏорэр. Арышъи, тэди, кӏо тэ Адыгеим зэрэсимволым елъытыгъэу тэшӏы, нэмыкӏыби хагъэунэфыкӏы, маба Къэбэртае тэди щыхагъэунэфыкӏы, мыдрэ Тырку пӏота, Израиль пӏот зыкӏыпжьым хагъэунэфыкӏышъы, джар тштагъ къодыеу щымытэу, зэкӏэми зэдыхагъэунэфыкӏы, зэкӏэми ямэфэкӏы хъугъэ. Лъэшэу сэ сырыраз мыщ фэдэу дахэу зедыдгъаштэу зэрэтштэжьыгъэм фэдэ къабзэуи, зэрэдгъэмэфэкӏи джащ фэдэ къабзэу арыбэ. Маринэ, зэ уэ зыгуэр хэлъхьэну ухуей мы упщӏэм? Къэна зыгуэр щыпӏэрэ? Сэри сэри къасӏомэ сшӏоигъо илъэс бэ дэдэ хъугъэп а мэфэкӏыр загъэнэфа. Илъэсипшӏи хъугъэп джыри. Амэ джа уахътэ тӏэкӏум зылъиубыти, лъыкӏуати зэкӏэмэ къыдырагъаштэу адыгэхэр зэгурыӏо зыхъукӏэ зэдырагъаштэ хъумэ яӏофхэр дахэу лъэкӏуатэшъ, бракъым зэфищагъэ мафэм зэфищагъэх. А мафэр тэдэ щыӏэми агъэмэфэкӏы. Ари зэу къыдэхъугъэмэ ащыщ. Джащ фэдэ ӏофэу тызфежьэхэрэ ӏоф дэгъумэ тафежьэмэ къыддэхъунэу сэри сэлъаӏо. Бэ иджы лъэпкъым проблемэу иӏэ, упчӏэу иӏэ, зэшӏуихын фае ӏофыгъоу къэтэджыри бэшъ. Джа фэдэ ӏоф дэгъоу зэшӏохыгъэмэ яплъыхэмэ, зэгурыӏохэмэ, зэдырагъаштэхэмэ нахьыжъи нахьыкӏи, динми емыпхыгъэу, къэралэу зыщыпсэумэ якультури емыпхыгъэу, континент да чӏыгум иинагъэм иинагъэу тэди адыгэ зэрэщыӏэми емыпхыгъэу непэ зэнэсхэшъ, джа бракъым зэдырагъэштам фэдэу адрэ ӏофхэмкӏэ бзэм фэгъэхьыгъэми, лъэпкъ зэхашӏэм фэгъэхьыгъэми ӏофэу къырахьыжьэхэр зэдырагъаштэу тылъыкӏотэнэу сафэлъаӏо, сызфэлъэӏожьы къэтлъэгъумэ ари тылъыкӏотэмэ нахь дэгъу тыхъут. Тиадыгагъи тызщыгушӏукӏэу, тибзи жьэу тлъытэу тызэрэрыгущыӏэ диалектхэри мары тызэгурыӏоп тэӏохьам мэхьанэри бзэм идэхагъи къэдгъанэу диалектхэр зэгурымыӏохэ ашӏошӏамэ бзэр уедэӏоу узэхахьэу узэдэгущыӏэ зыхъукӏэ ахэри зэкӏэ мэкӏодыжьы. Адыгэ бракъым Чӏыгу къэралыгъо шъхьафым зэрисхэр зэригъэкӏодыгъэм фэдэу, зэрэзэрипхыгъэм фэдэу бзэми тызэрипхыу тылъыкӏотэнэу неущрэ мафэми зэкӏэми сафэгушӏо, гухэлъ дахэхэри къыдэхъунэу сафэлъаӏо. Аращ. Ди нэтыныр сыхьэтитӏ хуэдиз жытӏащ, ауэ сыхьэтитӏрэ дакъикъипщӏ блэкӏащ. Нтӏэ, мы упщӏэмкӏэ иухыпӏэ упщӏэуэ сыноупщӏынщ мыри. Ныги Налшыч къалэми, Шэрджэс къуажэхэми, Хьэжрэт къуажэхэми пщэдей Адыгэ ныпым елъытауэ, ныпым и махуэм елъытауэ организацэхэр щекӏуэкӏынущ. Мейкъуапэ сыт хъыбару пӏэрэ? Зыгуэрхэр щекӏуэкӏыну пӏэрэ? Хьэмэ мы коронавирусым елъытауэ мы илъэс апхуэдэ зыгуэр ямыщӏу къекӏыну пӏэрэ? Зыгуэр Мы джа Левент зэрэтшӏытыгъэм фэдэу пчэгум тыкъихьан итӏанэ мы къыщыткӏухьын афэдэ гупшысэ щыӏэп. Филармонием концертышхо къызщатырэм дэжь джауджэ цӏыфхэр къыщызэхэхьан, кӏуа нэбгырэ шъих-шъибл чӏафэба, джай цӏыфхэр къыщызэхэхьан, джай къыщытегущыӏэных, итӏанэ къэшъотха, уджытха, джащ фэдэу филармоние кӏоцӏым щашӏыт нахь, кӏо мы тызхэт узым елъытыгъэу афэдизэу ыпэкӏэ зэрэщытыгъэр шыхэр хэтхэу, удрэ хэтхэу зэрэкӏотыгъэ къызэрэкӏотыгъэм фэдэхэу хъутэп. Ау Тхьэм селъэӏу, кӏо мыгъэм мыгъащтэу текӏын ау къэкӏорэ илъэсым джа цӏыфмэ жъугъэу зэрэхахьэтыгъэм фэдэу ахэуцожьынэу сэгугъэ. Урамым щашӏытми, зы унэ убытыгъэ горэм щашӏытми, зал горэм щашӏытми, ащыгъупшэрэп, ащыгъупшэтэп ыджи, ашӏыт ыджыри. Сэ хэтрэ адыгэ уни а мафэм елъытыгъэу иунэ къызекӏолӏэжьы, иунагъо исми цӏыкӏуми иными ариӏонэу, джар хэти джа анахь иным щегъэжьагъэу анахь цӏыкӏум нэс джащ къекӏуалӏэ. А сабый цӏыкӏоу кӏонэу езыгъэжьагъэ къодыехэмэ адыгэ ныпэ аӏыгъэу урамым къызэрэрыкӏом фэдэ къабзэу инахьыжъми аӏыгъ, арышъы джахи цӏыкӏу-цӏыкӏоу къэкӏорэ илъэсым пытыдзэжьынышъы дахэу лъыдгъэкӏотэн Тхьэм селъэӏу. Нтӏэ, федгъэзэша хъуаси ныги ди лъэпкъыхэми ятхыр уэлэхьи сыту дахэ нэтын хъуа, Тхьэразы пхухъу жаӏэу ятх, ӏуэхус гуапэ ар ятх, ари лъабжьэмкӏэ утыку илъхьащ, ауэ илъхьащ. Нтӏэ, фхуеймэ, нэхъыжьыр фэращ, ауэ зэманыр блэкӏа хъуаси, мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ, фыжыпӏэну зыгуэрхэр къэнауэ, фыжыпӏэну фхуей зыгуэрхэр иджыри щыӏэмэ, фыжыӏэмэ си гуапэщ. Аращи, псалъэр Маринэ изот япэкӏэ. Тхьаегъэпсэу. Тхьаегъэпсэу, Левент, мыщ фэдэ къэтынхэр инэу дахэу огъэхьазырых, теплъэуи мэхъу, уахътэ тиӏэу, уахътэ тиӏэ хъумэ теплъы, тедэӏу. Лъэпкъым пай пшӏэрэр, зэхябгъэхырэр, проблемэу къэпӏэтхэри гъэшӏэгъонхэшъ, лъыбгъэкӏотэнэу ори тыпфэлъаӏо. Тэри непэ тызэхэпщагъ, тызэбгъэдэӏужьыгъ. Къызэрэсӏуагъэу, непэ тызэрыгущыӏэ адыгэ ныпым джыри изэгъэшӏэн едгъэжьагъэ къодый. Джыри хахъо къэс къебгъэблагъэхэу архивмэ ащылэжьагъэу документ къэзгъотыгъэу, къэбар къэзгъотыгъэхэр къыоуалӏэхэу цӏыфмэ ар нагъэсэу мы проблемэу иӏэр Россием къыщагъотыгъэмэ е Тыркум къыщагъотыгъэмэ ахэр къыхаутэу къытӏэкӏахьэфэ уахътэ кӏот ылъэкӏыт, тхылъ хъо е статья хъуфэ. Арау мыщ фэдэу телекъэтын, интернет дгъэфедэу къэтынхэмэ къыщаӏуатэмэ нахь псынкӏэу къытэнэсыт. Уишӏошӏи къепӏолӏэн плъэкӏыт. Джащ фэдэу мары сялъэӏу джыри зэ къэсэӏожьи Тыркум ис ныбжьыкӏэу бзэм, культурэм, хъишъэм дэлажьэхэри зыфагъазэу архивмэ ащылажьэхэу къагъотырэр тэри мары джы дэдэм ныбжьыкӏэхэмэ зыфагъэзагъэу зэрагъашӏэ, ашӏогъэшӏэгъон. Шъыпкъэ мы символэу иӏэхэри зэкӏэ купкӏэ ин зэряӏэм упчӏэри ащ пай къызкӏэтэджырэ нахь. Непэ сурэтышӏэм ысти къыугупшыси, кӏо быракъхэр бэ зэрашӏэ конкурс ашӏышъ геральдикэм епхыгъэу зы шапхъэхэрэмкӏэ ашӏы. Тэтиер лъэпкъым ежь-ежьэу къыхихи, илъэс пчъагъэрэ ыгъэфеди, кӏо заом къикӏыджэ ыгъэӏылъыжьын фае. Кӏо тэкътэрыкӏуам епхыгъ мы быракъым къехъулӏагъэри зэкӏэ непэ къэсфэ. Джахэр зэкӏэ къыдэтлъытэзэ уаси фэтшӏын фай. Лые гущыӏэхэри етӏуалӏэ хъутэп. Тэ Адыгэ Республикэмджэ ти хэгъэгу быракъ ай уасэрэ тащтэу къыфэпшӏын, шъхьэкӏафэ фэпшӏын фай. Хэтрэ хэгъэгуи ибыракъ мыхъун риуигъэӏолӏэтэп тэдрэ. Ар мары Тыркум къызыкӏоджи ябыракъ тэди пылъагъ. Лъэшэу фэсакъых. Пчэдыжьы къэс школ еджапӏэхэм къызэрэщаӏэтри къысаӏогъэу щыт. Джай фэдэу тэри тыфэсакъымэ, икъэбар цӏыкӏу-цӏыкӏоу тыугъоижьызэ, джыри лъыдгъэкӏуатэмэ, хэдгъахъомэ, тэрджи шъуашэ къэбар дэеу къырекӏокӏхэри джай щыуцунэу сэри сыщэгугъу. Ныбжьыкӏэхэми тӏэкӏу лыягъэу джэгухэми къырахьакӏы араӏо, е зытрахъоу мэхъу, е машинэм къыращэкӏы, афэдэхэри диштэрэп хэгъэгу республикэм и быракъ шъхьаӏэ узфае епшӏэн уфитэп, ащи уфэсакъын фай. Амэ тэдэ щытлъэгъуми тэ тыгу къеӏэты, джа фэдэу позитив, энергетикэ сэшӏа къыуитэу изэрэшӏыгъэри адрэмэ афэмыдэу мы тэ тихэгъэгу зыпштэджэ Россиешхом тэ тибыракъ апэ дэдэ зэритым лъэшэу тегъэгушӏо. Тиспортсменхэри нэмыкӏхэми зыгорэхэр къыдахэу, а быракъыр аӏыгъэу, апэ итэу, гъэхъагъэхэр ашӏыми лъэшэу тегъэразэ. Ежьхэми нэмыкӏ Къэбэртай Республикэм адыгэ кӏалэхэр щыщэу спортымджэ гъэхъагъэ зашӏыджэ мы быракъыр аӏыгъэу ашӏы нахь ежь республикэм ибыракъи къаштэрэп. Ащи зыгорэм фэӏуагъ, арба? Ай зэкӏэ ай фэгъэхьыгъэуи афэдэ гъэхъагъэхэр ашӏышъ, джа фэдэу тылъыкӏотэнэу тызэ анахь ӏофыр тызэгурыӏонэра, тызэдеӏэжьынэра, тэдэ тыщыӏэми, сыд фэдэ диалект бзэ джэ тэгущаӏэми, тшъхьэ илъымрэ тыгу илъымрэ зэкӏужьмэ зыгорэ тыхъун Тхьам ыӏомэ. Опсэу ори а ӏофым удэлажьэшъ. Левент, сэ къыпысыдзэн тӏэкӏу нахь кӏэкӏы сэ къэчӏын. Непэ уихьакӏэщ дахэ тыкъакӏошъи, уиджэныкъо машӏуи тыкӏэрысыгъ, къэбархи щытӏотагъэх, ижъыкӏэ зэрашӏыщтыгъэм фэдэ къабзэу мыщ хьакӏэщымэ къачӏэкӏыри хабзэ хъутыгъ, цӏыфхэри уахахьэтыгъ хъугъэшъы, Тхьэм дахэу непэ кӏо тэ тшӏэрэм елъытыгъэу, тиакъыл зынэсрэм елъытыгъэу, тызщыгъуазэм елъытыгъэу къэтӏотамэ ащыщ горэ къытэдэӏугъэхэмэ зыгорэ хахэу гъэсэпэтхыдэ горэ мыр тшӏэтыгъэп, мыдэ мыр тшӏагъ аӏомэ те тигуапэ хъун. Мы дунаир узэрэфаеу къекӏокӏырэп, куцэр теуцогъу теуцогъу, хьамтетыгъо хьамтетыгъу зыфаӏорэр ашъы, ти тетыгъуи зыгорэм къыдэкӏоежьын, зыгорэми зыкъэтӏэтыжьын джыри Тхьэм селъэӏу ащтэу къыдэхъунэу, мыдрэ нэкӏ мэзэ мазэу тыхэтышъи, нэкӏ зыӏыгъхэмэ Тхьэм янэкӏ нэмаз Тхьэм къабылы къафишӏын, псынкӏэ къафишӏын. Мы Тхьэмрэ оррэ уазыфагу илъ ӏофэу щытышъы мы нэкӏыр зэкӏэ пкӏэ Тхьэм зэрелъэӏухэрэр къафилъэгъун, къафишӏэн мэзэ лъапӏэу щытышъи, Тхьэмкӏэ селъэӏу, мыдрэ гъатхэшъы тызхэтэри, гъэтхэпэ уц къытфыхэкӏыгъэу, Гъэтхэпэ мэфэ дахэ тытехьэмэ, дахэкӏэ гъэтхэпэ ощх дахэ къытфещхэу тыщыӏэнэу ары, гъэбэжъу тыщымыкӏэнэу, тызэхэзэрыхэрэ адыгэ къодыеп, адыгэр адрэмэ афэмыдэу лъаӏо зыхъукӏэ, Тхьэм елъэӏу зыхъукӏэ, улъэӏон зыхъукӏэ Тхьэм уелъэӏун фай, цӏыфмэ апай улъэӏон фай, ощ пай улъэӏон фай, адыгэм хигъэхъожьы, дунаим тетэу цӏыфхэм щыпкӏэхэм еӏошъы сэри тимылъэпкъэгъуи тилъэпкъэгъуи адыгэ итэкъуахьэу хъугъэшъи къытхэси тызхэси кӏэпкӏэмэ щыӏэкӏэшӏу яӏэу дахэу дунаим уз бзаджи щытыухынышъы сыдэу мафэкӏэ Левент ихьакӏэщ тисыгъэти дэгъоу зэкӏэ зэпэфагъ тӏоншъи къэкӏорэ илъэсым джа фэдэ мафэр джы хэдгъэунэфыкӏынэу Тхьэм селъэӏу. Опсэу. Опсэу. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, Асфар. Фэри тхьэразэ фхужызоӏэ, сэ си цӏэкӏэ ирехъу, мы нэтыным еплъам хуэзэуэ ирехъу. Гурэкӏэ псэкӏэ, гурэ псэкӏэ тхьэразэ фхужызоӏэ. Нтӏэ зы си статистикэ сиубыду аращи, си адыгэбзэм елъытауэ бжыгъэ дапщэ фыкъызэптырэ? Олахьэ, анахь дэгъу фэдгъэуцут, олахьэ тэ нахь дэгъоу гущыӏэм. Машаллахь. Машаллахь, машаллахь, дэгъоу тызэгурэӏо. Нтӏэ, афэрым, афэрымышхо къэсхьакӏэ сэри си гуапэ Ары, ары, афэрымышхо къэпхьыгъ, тэрэз. Псэпэшӏагъ. Тхьаегъэпсэу, тхьашъуегъэпсэу. Ныджы ди дей ди Узуняйлэ лъэныкъуэм жаӏэ, дунейм адыгэ псоми жаӏэ къыщӏэкӏынщ мыр. Мыхъумэ зэрыхъум хуэдэ жаӏэри, сэри апхуэдэ сэ си цӏэкӏэ нэгъуэщӏ хасэхэр ирехъу, нэгъуэщӏ гупхэр ирехъу. Сытми ахэм и цӏэкӏэ мыхъуу сэр-сэрурэ схузэфӏэкӏыфым хуэдиз зыгуэрхэр ди адыгэ лъэпкъым хуэзауэ зыгуэрхэр къэзгъэнэну яужь ситси, мыпхуэдэ нэтынхэм фэри фынэблэгъащ, фэри фыблэгъащ, абы елъытауэ тхьэразэ фхужызоӏэ. Си нэхъыжь лъапӏэхэ. Тхьэпсэу зэкӏэхэми тисэлам фабэ, чэщ рэхьат, Тхьэм псауныгъэ зэкӏэми къарет. Чэщыр Тхьэм жиӏэм. Тхьэегъэпсэу, тхьэегъэпсэу. Ныджы ди лъэпкъыухэ, ди нэтыныр дыухащ, ауэ пщэдей пщыхьэщхьэ ныщхьэбэ Налшык нэблагъэ, Налшык зо Мейкъуапэ нэблагъэу дыуэршэращ. Я унагъуэхэм дынэблэгъащ, я шейр дефауэ добж дынэкӏуауэ. Аращи, пщэдей пщыхьэщхьэми Тхьэм жиӏэм Налшык къалэм Хьэгъэжей Беслъэнрэ дыуэршэрынущ. Аращи, пщэдей пщыхьэщхьэрэ сыхьэт бгъум фыкъызогъэблагъэ. Нэтыныр иухыпӏэм аргуэру мо кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэр утыку ислъхьэну сыхуейщи, ахэр ахэри утыку ислъхьэн сфӏэфӏщ. Аращи, фи пщыхьэщхьэр фӏы ухъу, дэнэ фыщыпсэуми, дэтхэнэ къэрал, дэтхэнэ къалэ фыщыпсэуми, гурэ псэкӏэ сэлам гуапэ фыкъызох. Тхьэразэ фхужызоӏэ. Адыгэ уей-уей! Тхьэегъэпсэу, Левент, тхьэегъэпсэу. Адыгэ ныпыр напэм палъытэ, лъэпкъым шъхьарытэу орэбыбатэ, тятэжъ лъапӏэхэм псэ зылъатыгъэу, жъогъо пшӏыкӏутӏур акӏыгъоу ӏэтыгъэу, щэбзищыр лъэпкъым имамырныгъэу, шъхьащэрыт сыдигъуи хэкум итыгъэу. ӏэпкъ-лъэпкъ пшӏыкӏутӏум къэт ахэмытэу, щыӏэхэу шъыпкъэу, зэкӏэри зыпкъэу, зы хэку зы лъэпкъэу Тхьэм егъэпсэух. Чӏылъашъоу ышъо, къэшхъуабзэу къабзэу, лъэпкъым нылъфыбзэр ыгъэбзэрабзэу, зыгу уцӏэпӏыгъэм ыгу ыгъэкъабзэу, ӏэнэ хъураеу чӏылъэм фэдабзэм тикӏэлэ бынхэр ыпӏу зэпытэу, шӏум тыкӏэлъыкӏоу, ер къытхэмыхьэу, тызэрэлъытэу тегъэпсэу ти Тхьэ. De Aykaf selam guape fudor. De Ottukaf selam guape fudor. De Gazikaf selam guape fudor. De Ankarakaf selam guape fudor. De Nakışka, de Nıbjoha, de de Kasukaf, Somi selam guape fudor. De Atılımkaf selam guape fudor. De Cibukaf selam guape fudor. De Başkentkaf selam guape fudor. De Nakışkar, de Nıbjohar, de de Katukafs, Somi selam guape fudor. De Mersinkaf selam guape fudor. De Yettefekaf selam guape fudor. De İstanbul, Bursa, Sakarya, Edirne, Şoge ve Adyeşalawaleras. Somi selam guape fudor. Нэгъуэщӏ дыщыпсэуми, адыгэ ныпым и жьауэм дыщызэхуосыр. Адыгэ ныпым и махуэмкӏэ дынохъуэхъу. Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Çukurova kaf qıbladekü selam guape fudor. Dene dışışmi, dene de desmi, dızakotin kueys. Dınevokop, адыгэ нып махуэ лъапэмкӏэ. Нэтыныр Türk Üniversitet щыӏэ адыгэгухэм трахащ. Псоми фӏыщӏэ яхыдох. Thank you.